DJ. Every day I'm shuffling, shuffle, shuffle, shuffling. DJ. Every day I'm shuffling, shuffle, shuffle, shuffling. DJ. Every day I'm shuffling, duffel, duff, duff, duffeling. We run this mother, yeah. Girls, we run this mother, yeah. Girls, we run this mother, yeah. Girls, we run this mother, girls, we run this mother, yeah. Girls, we run this mother, yeah. Girls, we run this mother, yeah. Girls, we run this mother. Uso lela, susulu mai, Ma ou manatua ai La'u Samoa, le nu'u ou te nofo ai. Pe faapefea na galo atu oe i le vaai. Samoa, o le penina ou te fiafia i ai. Oso lela, susulu mai, ma ou manatua ai. La'u Samoa, le nu'u ou te nofo ai. Pe faapefea na galo atu oe i le vaai. Samoa, o le penina ou te fiafia i ai. Pese la ia. Agi mai se matagi, se momoli atu ai. Lo'u alofa i la'u Samoa matalasi. Agi mai se matagi, se momoli atu ai. Lo'u alofa i la'u Samoa matalasi. Ia, talofa, talofa lava le paia maualuga o le faafofoga tapuai, aemaise foi o le sila maimoa Samoa mai tafa e fia o le lalolagi. I lenei aso Gafua, ua tau amata faatutugata, ia, e pei ona masani ai i uiga o lenei aso. Aso 20 o Oketopa, 2025. Talofa lava. Agi maia se matagi se i momoli atu ai o'u alofa ia te oe i lenei foi aso Gafua. Faafetai i le Atua ua tatou toe laulua fesilafai foi ma feiloai i luma o le nuu, ae le o tua o le nuu. Feiloai foi i pue o manu, ae le o pue o mala. Faafetai Sao i le faalalelei le Atua i lou agalelei ma lou alofa taumulimuli pea i le atunuu. Ia i lakou ie ma si au kamaikai ia maʻu nei. Faatalofa ia te oe lenei aso Gafua. Ia, ua tatou tulalata foi i le manava o galuega ma le gagaifo faiva o le atunuu, po o fea le itulagi o lo o e i ai ma e mafuta mai ai. O le a le aso, o le a foi le taimi o le aso. Ia e tutusa mai nei, o lea ua 23 minute ua tea ai le itula e 4. I le aso Gafua, o le aso 20 o Oketopa, 2025 i Aukilani i Niu Sila. Faafeiloai ma ofo alofa ia te oe i le suafa manumalo o le tatou Alii Faaola o Iesu Keriso, ia, aemaise foi o le topule o le Atua i le soifua, auā na pau lea o le faiva e faitoatasi o le Atua. O ia na te aumai, o ia foi na te toe faafoi atu. Ia e ui o lea, o le a lava le loto o le tagata, a, e pule le Atua i lana tagata ma lana taimi. A, ia, alo afua ailao ua maua. Ia, e le gata foi lea, ailao masula le alofa o le Atua ma taeao ua maua. Ia, ua tatou penei ai, ia, ma le faamoemoe sa faamalieina lou finagalo i le amatalia o le galuega ma le tautua a le siufofoga o Samoa i le taeao analeila ina ua gaga'e le la maleifua, ia, ma alafai le atunuu i fanuga lelei. Ia, a o tautua atu le susuga i le alii aoao ia Tavaimeli, ia faapea foi lona auvaa. A, oo mai i le fetalaiga ia Tiatia, seia oo mai le tofa ia Fofogamua Seumanu Francis Ioane, ia, lea foi ua tatou feiloai ma le ia Taua Savea le uluai alii, Seiuli Peseta Tamaalelagi, Al Harrington Tumanuvao Lavea i lenei foi afiafi o le Aso Gafua. Faatalofa ia te outou i luga o le alatele, malo le soifua manuia, faapena foi ona manatu ina ia lapatai oe. Ua lava le vale e kasi i luga o le auala, e lua loa pe tolu vale, ia tupu loa ma le, ma le pisa. Ua pii vale i luga o le aupa. O le uiga o le tala lena, faatoatoa ma faifaimalie lou sa. Tuu avanoa foi ma lavapapale ma onosai ua laga o le toatele o tagata e faalelelei o latou mafaufau. Pei e maua foi lele le mea o le, o le itaita gofie pe a manava galuega, ia, ae ua tuai ona oo i le fale. Tatou te taunuu uma lava i lalo o le uati ma taunuu ma le filemu i le fale, pe afai e te lavapapale ma onosai i uiga o le isi tagata faavalevalea mai, a, aua la le faataua le, le, le valea o lena tagata, ae onosai ma tuu avanoa. A, aua na o fusuaga lava mea e fai i luga o le aualatele, tutu taavale, poloka le auala, feosoi i fafo ma le isi auvale, fai puega ata foi lele ae post i luga o le social media. A o lea e fia oo isi tagata i le fale. Le ala lena, a tupu se faalavelave, a e iloa e mafai ona e fesoasoani o lo o manaomia e le tagata lea ua tupu ai le faalavelave se fesoasoani, ia tuutuu atu lemu i tua lau taavale ma alu e fai se fesoasoani ai. Ae le o lou oso i fafo sei ma lau camera, a, ia ona alu solo lea faapea o le puega o aka ma, a. A o la le e pologa le tagata o lo o manua ma o lo o manaomia sina fesoasoani. Tai le Atua i lenei aso fou le matagofie i le taeao i le alapo ala usu o le atunuu, susulu o le la, ia ma le matagofie o le mafanafana o le tala o le tau i lenei aso. A, ia lea ua tatou amata ona laalaa i luma i le atili ai ona tele aso o le matagofie o le tau mafanafana. Ia, ae i ai lava aso timu ma nai aso la, ia ma nai aso e faaletonu ai le agi faa, a, le matagi, ia, a, a lea e malulu lava. Taui pea le tino, ina ia faamafanafana. Faatulou i le Tafatolu o le tatou va nonofo, paia ma mamalu faale-Malo, paia foi ma mamalu faaleaganuu, ia, ae ia matua le tuu ia te outou le aufaigaluega totofi a le Atua ma le paepaesina o le galuega, aua Sa Levi. Paia maualuga se viiga aua le Atua ma Lona finagalo. Faafetai i le tapuaiga a tama ma tina matutua. Talofa ia te oe le tama matua, le tina matua, tuasinasina, maota ma laoa faapea foi fale o tagata matutua. Ia, seia oo atu i maota gasegase, faatalofa ia te oe. La tatou o e ta le pese lea, faamanuia atu ai ia te oe. Ia ma tatou feiloai aloaia ai i le aso. Atikiaga, Fefeiauaga, Rasta, Maua Loluga. Atikiaga, Fefeiauaga, Rasta, Maua Loluga. Ua ave lo'u. aso malolo se i tau faasaosao se i ou tali aku muamua kelesia i lou anti malaga ulo faalogo mai la kiaga e faalelei lau ulo faisaka o ke foʻi aku loa faaula ai oe ma lau kama fai mai o ia o le sifi ae gafasi nei o e laulo o miti tau faateʻi oe i le paelo vai a o lea foʻi ua toe fai vaai au kaga ogeoge faapuku age i se akigi taloge o ke taunuu loa faasimau vai ma lou oke. Hi ha, hi ha ha, ua vevela ou kokoga Kalu oe kelesia makiaga ua fia foki ululusia. Hi ha, hi ha ha, ua vevela ou kokoga Kalu oe kelesia makiaga ua fia foki ululusia. Se i o liliu age i le rasta O la uva ai ke fia ka maleaga Ua e fikifiki mai loʻu puke maua e ege loʻu pui magava Faalogo mai la liʻi rasta Ua kakauloga e kuua Samoa O pikoge le ua kapega aku i loga solo atoa. E iai la ma le koeaʻiga o le ua fautua i lo maaiga Fai atu o lou oso ma le aega e leaga lou loko i fale O oe ma lau fanau o loo puleia le fualaau E fai e oe ae oʻu faaafu ai i lau fanau. Hi ha, hi ha ha, ua vevela ou kokoga Kalu oe koeaʻiga ma le fai rasta ua fia velovelo o le seila. Hi ha, hi ha ha, ua vevela ou kokoga Kalu oe koeaʻiga ma le fai rasta ua fia velovelo o le seila. Hi ha, hi ha ha, ua vevela ou kokoga Kalu oe koeaʻiga ma le fai rasta ua fia velovelo o le seila. Hi ha, hi ha ha, ua vevela ou kokoga Kalu oe koeaʻiga ma le fai rasta ua fia velovelo o le seila. Hi ha, hi ha ha, ua vevela ou kokoga Kalu oe kelesia makiaga ua fia foki ululusia. Kelesia, kelesia, kelesia Maufo, lelei vaai le tafagau O le lima fega e fai ai o le tofatau. Ia lena lea pai Joe Failua ia ua vevela ou kokoga. Ia le mea lena o le kali a pikoge ia kelesia. Ia ma sia la whāngau, ia lelei, faatalofa ia te oe, ia lenei foi aoauli o le aso Gafua ma le manatu, sa manuia foi lou weekend, sa e alu se lotu ananafi, a ea, ia leai, o le kali lena, sa i o uma i kai le Go Media Stadium, le Mount Smart Stadium i le tapuaiga o le tatou au kafifi i le mea matautia i le aso ananafi. E foi mai se tala toe agai ai ae faatalofa i uso ma tuafafine paaga totino a le siufofoga o Samoa ma le polokalame Leiataua Savea ma le Gagaifo Faiva mai le Aso Gafua seia oo i le Aso Faraile ma le tatou tanoaava i le vaiaso na se i mavae atu nei na spa faalelei ai ma le Afioga i le Minisita o le Soifua Maloloina, The Honourable Vaaoao Salumalo Alofipo. E i se taimi oo foi ai ia se tatou tala i lea foi faatalanoaga matagofie ma le taimi ma le Afioga i le Alii Minisita. Tali ai fesili matautia ma faafitauli lea na aliae mai i le Matagaluega o le Soifua Maloloina i le vaiaso na se i mavae atu nei, aemaise o le taimi faatoa ulufale mai le Faatuatua i le Atua Samoa ua Tasi I le tausaga o le palota 2021 ka fiafia i le leaga o amio tagata sole. Le, e le gata i le sioki o fualaau, le okaina le fualaau, ave faagaoi i le po fualaau ma vailaau, o mea totino le falemai e tausi ai le soifua maloloina. Ae faatalofa ia te outou i luga o le tatou api o foliga, the Facebook page, ia, ma le tatou YouTube channel. Share our program, leave me a comment. I love reading your comments. A muamua ona ou faatalofa i le pulega, aemaise foi o faiaoga ma i latou uma o lo o malaga faatasi mai i le aumaia o le tatou au. Lau Afioga i le Minisita Lagolago o Taaloga ma Alamanuia e faia e faafiafia ai ma faamalieina loto o tagata mai le malie o le faasamoaina o le upu lena. Sports and creation, recreation, recreative. Sports and creation and recreation. A tau la le upu lena o le recreation. O lea na faasao mai e lau vaega na faasamoaina le upu. O le faia o alamanuia e oo mai ai le loto ma le agaga fiafia i tagata. Faatasi ma taaloga. Faafetai i lau fetalaiga Honourable Fiu Faaolatane. Malo le soifua manuia, faafetai foi i lau saunoaga manino i lenei aso i le lua feiloaiga foi ma le tofa ia Seumanu Francis Ioane. Avatu le faamalo, e ui ina malolo uma tatou au e lua. Tamaitai le fetu Samoa ma le toa Samoa, ae ou te tau atu o lou agaga ma le fatu lena. Ana mafai ae se i tago mai se isi i le taimi na ou valaau atu, avatu le agaga ma le fatu lena. O le a taua savea e fesoasoani atu ai la outou taumafaiga ma la outou a tautiga. Oka oka se taaloga ina matagofie. Well done, boys and girls. Le Fetu Samoa and also le Toa Samoa. Ua toe faamanatu mai ai ia te au le taitoafitu o le tausaga 2003. Ioe, sa faia la lena amalisi sa faia i, ia, se vaega foi o Mount Smart sa i ai i lena vaitau. O lea la ou te i ai i le vaega o le au faasalalau. Ae o lea ou te nofo o le a faasalalau le taaloga Sikopa, ia, po o le au, ia, oi le au la na taalo i le aso lena, Vaimoso. Ioe. Taalo le au o lau aoga ma le au o lou nuu. A ou vaai atu i luga o le stadium, o lea ou te nofo mai luga o le potu faasalalau, tilotilo atu i lalo, na o le toaono ia le au o Sikopa o lo o tamomoe mai totonu, e le atoa le toafitu. Ou fai atu loa i le isi aualii lea o le au faasalalau o le taaloga ma le taamilosaga i le aso lena. Ia, alo i le tatou galuega i le faasalalauga. Ae tamoe loa ma le Leiatau i lalo. Alu atu lava Savea, sue ma se kogiga, sue ma se vae, fai loa, toe tui loa ma le ofu kamoe, le ofu lakapi, le toniga a Sikopa. Faaatoa loa i ai ma le au. Ioe. Na matou malo ai. Na muamua lava Sikoa Savea, a ua fia sefulu tausaga e le i toe tamoe i luga o se malae. A pei la le uiga lena o la tatala, i loto vaai alofa atu i le au o le aoga nei, e tamomoe mai e le atoa, ae na o le toaono. Ia le agaga lena na fai, taatia ese le galuega faasalalau o le faasalalauina o le taamilosaga, ae alu loa tui se vae lakapi. Ae le i koleni le i ai ma se mea faapena. E mafua se poto e faaaoga le polo ma malamalama, e te iloa le taimi e te savalivali ai, e te iloa le taimi e kamoemoe ai, ma le taimi e te aafia ai i le faasologa o le polo. Ia na pei lava lea o la e te fit ae le iloa la e tamomoe solo aualii na e i ai, ae na ona oso mai lava o le polo ua e iloa e vave ona e side step i le mea lea, tusa lava pe o la e te le fit ae te score, e te kami ai i ina i le va na e score ai. Ae i ai tala malie foi o le tatou feiloaiga i lenei aso. O mea sa ou vaavaai ai anapo, o le matuai matautia lava o le faatalanoaina o le toeaina o Tuilaepa. ma le vaega foi lele o lana aoga faataitai lena o le kindergarten o le ulugalii lena o Saia ma Faake mai o i Sydney la i Samoa. Ah, te iloa o le vaiaso lenei e loka ai le ulugalii. Ae se i sau se taimi ona alu lea o lau talanoa. Ae ou te toe fia faaopoopo atu i le tulaga o le taumafaiga o le masii mai o le tatou au o le fetu Samoa ma le toa Samoa i le aso ananafi. Faafetai i le Atua. Maea foi le taaloga e le o i ai se isi e manua toatugā. Ae i le agaga, faafetai ia te outou o faiaoga, o i latou uma o le pulega, the administration, to the coaches, the head coach, the trainers, everyone that was involved in the management, and even the Associate Minister of Sports and Recreation. Oka oka faafetai i lau Afioga i le Minisita i lou titi faitama, lou taumulimuli mai pea i le taaloga sa avea ai foi oe ma fetu pupula ma siampini o le tatou au i le tele o tausaga ua tuanai. A lea ua oo mai, ua seei le tofi i totonu o le Maota, ae ua ia te oe foi le tofi o le Minisita Lagolago o Taaloga ma lea foi itupa ma le itutino o le atunuu ma le Malo e taua tele. Momoli atu le agaga faafetai. I latou uma sa i ai lo latou pito laau ma gafa ma le tatou vaaia o le au a tama faapea foi le au a tamaitai. Faafetai tele, faafetai tele i lo outou tali manao ma lo outou alolofa i le atunuu. You gave it all. Yeah, and you still have the potential. And thank you for the effort. E le i taitai o le taaloga muamua lenei o le taamilosaga, the Pacific Cup Championship Tournament. Ia, toe afua se isi taeao, ae o le faafetai sili, faafetai i le atunuu. Faafetai tele le atunuu, lo outou paia maualuga i tulaga maopuepue mai mauga tetele seia oo i mauga iti. Faapena foi i ona ao seia oo i ona iu e oo lava i le fanau. Sa o latou malaga atu i le malae, ia, ma maimoa, ia, ma patipatia, ma tapuaia foi faiva o alo ma tama fanau a le atunuu. Tama ma tina matutua sa faamuli atu i maota ma laoa, na matua ki lelei le latou big screen, ia ma faapena ona maua ai le avanoa e maimoa atu ai i le taumafaiga a alo ma tama fanau a Samoa. O le isi vaega taua, faafetai atu i le susuga ia Sua Faafouina, faamalo lava le malaga mamao mai foi ona o le manatu i le tautuaina o le tatou au. Faamoemoe a i ai se taimi o le aso, ia, e maua se avanoa ma le susuga ia Sua Faafouina, ia, aua foi se isi tala e faafetaia ai le atunuu, ia, ae o le vaega sili ona taua ia te au, momoli atu le faamalo i kamupani o tupu ma ee ma tamalii o le atunuu, faletua ma tausi latou te ona ia ia kamupani, sa latou lalago ma latou fesoasoani i le tulaga tau tupe o le femalagaai ma le fetaaloloai o le tatou au, o faletalimalo ma nofoaga e nonofo ai, o taumafa, ia, ma mea e manaomia e le tatou au, aua e manaomia le tupe ma le seleni. O le ala lena, ia, o le momoli atu o le agaga faafetai tele i lau Afioga i le Saoalii, Tuala Faimalo, ia, po o le Afioga foi ia Peseta Tamalelagi Muliagatele. Faimalo Alan Stowers ma le faletua ia Nona, le susuga ia Sapu Lotam, le aufaigaluega atoa. Pacific Easy Money Transfer. Faafetai tele le agalelei ma le loto atunuu ma le tautua atunuu. Ioe. Ia, ua le tasi, ua le lua, a ua sau tualasi lo outou agalelei faapea foi le tatou company, o le isi foi tino lea o le company o le Pacific Easy Money Transfer, the Moana Rentals i Samoa. Faafetai i lo outou agalelei, le aao mafola ma le alofa tulai O lo o tuu mai ai outou tauau e fesoasoani pea i tulaga o seleni ma tupe i lea taimi ma lea taimi, aemaise foi e le na o le au a le atunuu, o au a nuu ma afioaga ma itumalo, o faalapotopotoga, o lo o fai pea i ai le auaunaga ma le tautua a le Afioga i le Alii Pule, ia ma le faletua Faimalo Alan Stowers, ia po o le Afioga foi i le Saoalii ia Tuala, le Pacific Easy Money Transfer, ia ma le tatou Moana Rentals i totonu o le tatou atunuu. Avatu foi le faamalo ma le faafetai i kamupani sa latou lagolagoina le Radio Samoa i le faasalalauina o le tatou taaloga i le aso ananafi. Faamalo atu i le Ranui Cars, ia, aemaise ia le susuga ia Ulugia, ia, ma lo outou foi agalelei ma lo outou alolofa mai. E le gata i lea, o le Afioga i le Aloalii, Galumalemana, Tai Galumalemana ma le G Mana Wholesale Autos, ia, ma le latou tauau foi na fesoasoani mai ai i le faamoemoe e pei ona i ai ia le taaloga i le aso ananafi. O le Team Broadcasting a le Radio Samoa, live stream i le aso ananafi, GM Cars Wholesalers Limited, ia, faapea foi le Auckland South Immigration, ia, faatasi ai ma le G Mana Wholesale Autos Limited, Pacific Easy Money Transfer, The Moana Rentals, ia ma nisi kamupani ne i pau ia te au, ae le faaitiitia ai le momoli atu mai le taele o le fatu ma le loto, le agaga faafetai tele i lo outou loto atunuu ma le alolofa i le au a Samoa. Ia, e ui lava tatou te le i ae ma le Malo i le aso ananafi, ae ua faamalieina le loto. E le gata i le tulaga o le taalo faatausala, o le siitaga i se fola maualuga ua i ai nei le tomai e faatino ai le taaloga, ae o le tausafia ma le loto tetele na molimauina, toeitiiti lava. The endurance and the effort will be there. You'll find it before the tournament is over. But I want to thank you on behalf of Samoa to all our sisters and brothers, our sons and daughters that took part yesterday in representing Samoa on the national, international stage in the world of rugby league, or the National Rugby League for the Pacific Nations Cup. Ia lena. Talofa atu i le tamaitai o Tita Moa. Talofa lava, watching you from Wanganui. Oh, talofa e ia Utita. Po o le a le mea ua e alu aku ai i Wanganui suga. Tamali'i Fretton, o Faapaia Fepuleai, a Viliamu Viliamu, malo lava, malo le soifua manuia. William Brown, ia, faapea foi ia Faafouina Tanielu. Malo le soifua manuia. Ia, atonu la e i ai se taimi po o le ta o le itula e 5 ona agai mai ai, ia, pe a maua se tatou avanoa ma le susuga ia Sua Faafouina. Tasi foi toa manumanu o le taaloga. Ia, ma le afioga i le Taitaifono o le Fono Faufautua a Samoa. Aua ou te le o iloa i ai, masalo o le po a nanei o le a malaga ma tuuvaaese atu le tatou au o le Toa Samoa ma le Fetu a Samoa mo le latou taaloga e faatino i Brisbane i Ausetalia i se aso foi o lenei vaiaso. Ia, e faafetai i le atunuu i lo outou manatu mai ma lo outou agai ma le alofa e faatau le ticket. O le ala foi lena ou te fai atu ai i le pulega o le tatou lakapi liki, ia le Toa Samoa ma le Fetu Samoa, ina ia faamalosia feutagaiga i le va o outou the administration ma le pulega ma e o lo o faia tonu o mea agai i ai, o malae agai i ai ia taaloga a le tatou au a tamaitai ia ma le au foi a alii. Ina ia finauina le taua tele o tupe e maua, the grounds taking. Tupe foi ia e ao le ulufale ai tagata ma faatau latou tickets. Ina ia paleni ma ia tau feoloolo se tupe maua a le tatou iuni o le liki, lakapi liki. E le gata la i le grounds taking, ae tatau foi ona matuai tapenapena lelei e feutaga'i i avanoa tutusa mo le au faasalalau. The media outlets and who is responsible for giving out the contracts to our Samoan media, our Pacific media, the New Zealand media, the NRL itself's own media, and accreditation in terms of contracts, and who's going to show, and who's going to televise, and who will be using their social media platforms to broadcast or podcast the whole event and throughout the tournament. Lea la e tāua tele le faalogologo mai, e tatau ona involve ai a outou loia ina ia feutaga'i i le Tulafono and bargaining in good faith to be fair and just. Aua e le aoga le tatou o atu e faatumu malae, ae mo ifo na o le $10,000 e tuuina atu i lima o le pulega o le Toa Samoa ma le Fetu Samoa. Ae milionea ai isi tagata i lo tatou malosi ma le faatumuina o le arena po o ai po o fea lava le malae taalo e fai ai le taaloga po o Niu Sila, po o Ausetalia, po o fea lava. No. Mea la, lea ua aumai lou mafaufau ina ia mafai ona faasoa atu ai, a o le i galo i se taimi, ia, ae e ave i ai la outou faautautaga, ia ma la outou foi faatofalaiga. Faatalofa atu i le Molesi Sagapolutele, talofa e. Malosi, malo ma Molesi Sagapolutele, pe uma o Pagopago po o se mea o Tutuila o lo o valaau mai ai ia ia le uso ia Molesi. Ia faapea foi ia Tofoi Pupu, talofa lava. Libby Tolefoa, and Tofoi Pupu is watching you, Savea, from St. George in Salt Lake City, Utah. Vai le mea ua oo i ai le tatou polokalame. Tufa le tatou polokalame, e malamalama mai foi tana i o tatou tagata i mea o lo o tutupu. Ia, sa tutupu ma tau tutupu, ia ma nisi o, ni, o, e o e tau faatutupu se mea. Angel Nathaniel, talofa lava, malo le soifua manuia. Fai mai, faafetai lava Savea mo le tatou polokalame. She's watching us from Drury, South Auckland. Thank you, Angel. Ia, faapea foi ia, oi lea, talofa e. O Talofa Tafa, Tafa Schuster, malo le soifua manuia. Colleen Toria, alo, faafetai le mafuta mai. Alo foi galuega lelei sa feagai ma outou i lenei foi aso. O Sueina Matautia, ia, malo faafetai le galulue ma le onosai foi i outou tiute ma faiva alofilima. O le susuga ia o Patolo Figota, talofa, malo le soifua manuia, watching you from Mambourin, Victoria, that's Melbourne. Talofa lava, malo le soifua manuia. Keep it coming. Ladies and gentlemen, press the like button and share the program to all your friends and families. Ia, e close a ai o le taaloga ananafi. Fetu Samoa matautia puluafi o tinā ma tamaitai. Tamaitai Samoa ma tausala o le atunuu 20 i le 22 a New Zealand Kiwis. Ia, e leai ma se ai na maua i le afa muamua o le taaloga. Na tau ai ai muamua le Fetu Samoa, 20 i le leai, ia ae ona ua tau vaivai ifo faatamala teisi lava nai a tatou teine, ou te le tio foi i ai. Ia foi i Niu Sila e taaalo lava i le full 80 minutes. Ae pei o le o au nei, e, o le latou mousa lea. E oo loa i le afa lona lua, e matua faaola uma mai isi extra engines, o isi afi faaopoopo lena i ai. Ia, e faatini ai le taaloga. Ae ui o lea, matua tele le agaga o le faafetai mo le tatou au a tamaitai. Toa Samoa, wonderful performance yesterday. Very proud of you, both teams. Ia, 18 i le 24. E le tele, ae a ku loa i le isi taaloga lea o le a lumanai atu faamoemoe, ia, o le a i ai se isi suiga, ia, ma o le a faaosofia foi. Ituaiga taaloga la ia, e faaosofia ai le lagona o tagata o le atunuu ma le aumaimoa, tatou o. E manaia ia o le feei a la e tilotilo mai ma pulapula mai nai tama ma nai teine, o tatou feei atu toetoe a tatou fusu ma isi a tagata o le tatou aiga i fafo mai o le malae. I le mea lea e fai atu ai le tapuaiga, ia, avatu le faamalo ma le faafetai, tautuana ma outou. Na e faalogologo mai ia tatou uso ma tuafafine ma le mamalu o Samoa o lo o taape ma nopiai i Ausetalia, vaavaai ane le tatou au. Aua ne i faatamala, agai ai e faatau lau ticket, ia, ma faalogologo po o fea le malae e faatino ai ia le taaloga lena lona lua a le Toa Samoa ma le Fetu Samoa. Ia, sagai ane ai o le tai i le mamalu o alo ma tama fanau a le atunuu, fusifusi, ia, ma faafailele manua na o lo o ua feagai ma nisi o outou, ina ia oo atu i le isi taaloga, toe maua atoatoa le malosi, ia, aua le faalagamea, ia, faapea foi le faagatama o lo o tausinio ai i le taimi lenei. O le Aso Toonai na se i mavae atu nei, a o le i alu loa le tatou avea lenei avanoa, momoli atu ai foi le faatalofa ma ofo alofa atu, moomooga lelei mo lau Afioga i le Alii Taitai, le Alii Palemia, le Tama o le atunuu o lo o faalepa ai nei lona sa, ia, ona o le tulaga o gasegase i le faleefu ma le apulusia o le tofaga. Ia, malo le soifua manuia i lau Afioga Honourable Prime Minister Laaulialemalietoa Polataivao Leuatea Fosi Schmidt, ia faapea foi ia le faletua ia Tupea, ia le nofo a alo ma le aigaalii, ia ma outou uma lava o lo o tautuaina le Maota, malae ma maota tauave le malae i Filogia, ia, i nei Aukilani, e le gata o le Taitai o le Malo, ia, a o le Taitai foi o le tatou nuu ma le atunuu ma le itumalo. Momoli atu le faafetai i le lupe solo ia te outou le aufaigaluega totofi a le Atua o lo o agai atu i le Maota, o lo o faataotolia ai ia le Afioga i le Alii Palemia, le aao mafola, e le gata i taumafa o seleni o fugalaau, ia, ma lau faatalofa ma le fusi ma le opo atu i lo tatou Alii Taitai e lagona ai le malosi o le loto, malosi le mafaufau, malosi foi i le tino. Ia, e le o nofonofo ai, e le o taotooto ai, o lo o tali pea ana malo, e ui ina fai atu fomai, e tatau ona malolo. O le isi foi lena mea taua e tatau ona logologo puialii o tatou, le mamalu o tatou tagata. E le faapea o se fai atu o se isi tala, ae fai foi ma se mafaufau, ma se tofa lelei ua iloa ai. Ia, a alu le aso lenei o faagasolo atu ia tagata asiasi, e le mafai ona taoto ma moiini fofoga o le alii Palemia ma faapea mai, leai, fai atu ia ka pugi le faikokoa ma koso le pupugi o au o lau moe ua fia moe ua vaivai. Le ala lena e ala ai ona faataoto atu se tuualalo i autafa o le mamalu o le atunuu o lo o naunau ia oo i ai i o i le mea o lo o tausia ai le gasegase o le Afioga i le Alii Palemia. Ia, fai foi ma se faatatau, e fia malolo lana afioga. Ia, ae e faigata. E le faigofie i le Afioga i le Alii Taitai leaga o ona uiga masani lea. E tali tagata, e mafuta i tagata, e iloa fai tagata, ona e atagia ai lona alofa i tagata. Aisea? Amanaia tele e le taitai tagata. Pei ona ou fai atu, e le popole i ai lau talanoa i le mataupu lena. Aua a e nofo loa e fai le mea o le, mea o le metaphoric comparison between people, between things, between thinking. Ia na e lolo la ia lea. Ah, ua outou loa lelei la ia between leaders. Le ala foi la lena lea ala ai ona tuufesiligia le taitaiga a Tuilaepa ma Leala i le Pati Faaupufai a le HRPP ma tagata lagolago i ai. Eseese mamao lava ma le auala e fai e le Susuga i le Laauli. Leaga foi o le, he's a people person. O le tagata e fiafia i tagata, ma o le tagata e alofa i tagata, e iloa fai tagata, e iloa amanaia tagata. O le a la le mea e tupu? E amanaia foi e tagata. E alolofa foi i ai tagata. Ma manatu tagata e tatau ona faaauau pea lona tulaga faataitai i so o se taimi. Ae a la le isi aualii? Ia lena ua fesiligia. Some of HRPP's strong supporters are now questioning the leadership, the integrity, and the credibility of the caucus itself, HRPP, or the political party itself. Na foi na aafia i le ma talanoaga ma le afioga i le sui usufono i le tofi o le itumalo Safata numera 1 2 i le vaiaso na se i mavae atu nei, Tuiā, paepae le toa fuatogi. Fai mai le tala a le susuga i le sui usufono, talo i le Atua ia alofagia le afioga i le alii Palemia, le susuga i le Laaulialemalietoa, ia faafoisia lona malosi, ma o ia foi e lalago e tautua i le Malo, tauala atu foi i ona tomai, ia, ma tulaga foi e fautuaina ai ma avatu lana tuualalo i lea mataupu ma lea mataupu. Ae o le taimi lenei, ua ia taliaina le saunoaga, le tuleiga ma le manaoga o le atunuu, ua uma le palota, ua manumalo isi kama i isi kama. Ua koko guku o isi kama i isi kama. Ia o tala tatou te talie ai, e le faapea o ni tala e avatu e oso ai le tou feefee ma tou faalilii ai. Nga foi e fai lava tou tala. A o anapo la, e matautia le mea na oo i ai anapo i lou akaaka o toe oso mai ua pei ua ou faalii ea i tala a le toeaina o Tuilaepa na fai. Ina ua toe faatalanoa Tuilaepa i le polokalame lena a le ulugalii palauvale na le ma le pei se aoga faataitai o le kindergarten. Ou te faaigoaina lava Tuilaepa's kindergarten and Tuilaepa's aoga faataitai. Ae ua toe fesiligia le mataupu e uiga i le maliu o Tuuau. Ia Saulo ma Papasitui. Tautia. Fai mai o lea ou te faatali i le faamasinoga lea, le taogo lea ma le faufau ma le oti o le tama lea o Tuuau. Tualafi lelei mai ia Livancliff i tua o lana matioata foi lele pei o la e mutigitigi le la. Ae le iloa e le pogisa le mea. Ia, faaoso atu lava e le tamaitiiti na sai mai, ia, ia, sao lelei lava, moni lava lau Afioga i le Taitai Sili. Oso mai le fafine, fai mai Faatu, ia, a o le mea la, ia, lea foi ua tuuai solo lava, Sikama o Limogi le hero le, fai mai loa ma le tala a Papa Stui anapo. I lau matou suesuega lea ua i ai nei i le taimi lenei, ia, o le faamasinoga lea lea ou te faatalitali ai e tatau ona maua uma ai lava laualii ia. O le mea muamua, e lua igoa ia na omai muamua i luga. O le igoa o Toelupe, lea ua faipule nei ma o lea foi ua avea ma Sui Palemia. E ma le alii lea o Schuster. Ah. Ah. Le alii lea o Toeolesulusulu Schuster mai o i Satapuala. Ah. O igoa nei na muamua mai i luga na avea ai ia Tuuau. Ah. Ia, o le isi mea, a ou faatalanoaina muamua le isi toalua o le alii lea o Toelupe. A makaloga ou akaaka faapea, what is he getting at? What is he getting at? What is he getting to now? Fai toe fai mai ma le tala a Papa Setui anapo, tu leva mai, e le aka le koi. A le isi la mea ua uma ona ou faatalanoaina le isi toalua, le isi toalua o le alii lea. A, leaga o le alii e pei e lua ea pe tolu ni ona toalua, a. Ai o faalogologo mai ai Toelupe. Ia ma nei la fafine e toalua pe tolu pe afai o le sao lea. O lea ua tauleagaina le igoa o le Sui Palemia ma le Minisita. E tolu ana ava. Ava. E fai o le mafa, o le faalogologo mai ai o le Minisita. Oi o le, o le afioga i le Sui Palemia. A o le a se fua i le faalogologo mai a fafine nei e toalua pe toatolu pe afai e sao atu le Fai le ula. Ah. O le matuai ula sole le toeaina. Ah. Fai pupula i lalo o le mata o le la. Le tuuaiga e mulilua ia. E mulilua, mulitolu, mulifā ia le afioga i le Sui Palemia. Oka oka e sole ta fifi i suga. Oh my good kill. Ah. Le mea lena na ou ata ai anapo. A vaavaai la i ai i mea a le toeaina e fai. Me ua uma ona ou faatalanoaina le toalua muamua ma le isi toalua ma le isi toalua. Ma leaga o laualii ia, e tele a latou mea faapea la e fai. I thought it was a laughing stock for somebody like this in this caliber and with his status as a leader of the country for 40 years, 23 of those years he was the prime minister. And listen to the childish stupidity, idiotic. A faalogo mai i upu na. Ioe, vaavaai i ai i upu ua lalafo ma tuuaia ai le mulilua, mulitolu, mulifā o le, o le a foi o le Sui Palemia. A o le a sona fua i ai pe afai la e moni e i ai ni fafine e toalua, toatolu, toafa? O taitoalua uma ia ma va a le Sui Palemia. O le a sana fua i lagona ma manatu o fafine nei e faalogologo mai? Ua faavevesi e le toeaina lea le lotoifale o le Afioga i le Sui Palemia ma lona aiga ma lona faletua e toatasi. Afai la lea ua akaaka e Tuilaepa ua faapea loa la le tala a le isi fafine lea i le Minisita po o le Afioga i le Sui Palemia, ia faamaga mai. Ah, tulou lava le faafofoga a le atunuu, aua o lea foi o lea o le a misa. A e misa la, e le talanoa foi lele faaaloalo foi o i laua o le ulugalii, o lea o le a pisa lava laua ia i lo laua siomaga ma lo laua lotoifale. E leai ma se upu leaga o le lalolagi lenei e le lafoa i le misa a le ulugalii, faale-ulugalii. Ah. Ia tautala mai laia. Lea la ua fai mai Tuilaepa e i ai le isi ou toalua ma le isi ou toalua ma le isi ou toalua. Fea lea e te mulilua ai nei? A, outou vaavaai la i upu e nofo Tuilaepa ma faatupu le vevesi lea, a lea foi e saunoa soo atu Tuilaepa. O le agasala sili lea ona inoino i ai le Atua, o le tagata na te faatupu maseiga i le va o tagata. Lea la ua faatupu e le toeaina lea le maseiga i le va o le afioga ia Toelupe ma lona faletua. Talofa e. Lea la matua misa nei ia. Aua e tau loa le suafa o Tuilaepa, lea ua tautala mai o lea sa manatu sa i ai le faatuatuaga ma le faatuatuaina. E i ai ni mea na te iloa o lo o natia ae le iloa e le toalua faaipoipo. Ua fesili la le fefine, e i ai se isi au faaipoipoga alii? Mafua mai i le koiga lea. Ae ua alu ia moe lelei filemu i le po, a lea ua misa ia Toelupe ma lona faletua. Afai e moi o la e i ai ni ma nisi fafine la ua vili mai, mai o ai la o tatou nei e toatolu ua laisene ma uma ona resitala i le faaiu o le tama lea. Okay. Alo fai atu, toeitiiti lava ou pau i lalo ma lou nofoa anapo. Ua ou ata, ata, ata. Ona ou toe liliu loa laia lea ma faauiga ia upu ia. Ma le mafuaaga e ala ai ona fai. E tasi lava, e le o le fia malie, ae o le tau faaleaga ma le taumafai ina ia faatupu se masega. Ioe. Faatupu se masega i le va o se tagata ma sona toalua ma se pele iana ia. Lea la ua lau i i le mulilua ma le mulitolu mulifa o le o le o le Sui Palemia, e le logo lelei. E le logo lelei i le faalogo a tagata e lelei o latou mafaufau ma malamalama lelei i ai i le Tulafono lea ua soli o le tauleagaina ma le faaleagaina o le fasiotia o le tauleleia ma le tamaliiaga o se tagata. A o lea foi ua soli ai ma le Tulafono a le Atua o lo o sau le tusi e tautala soo i ai Tuilaepa, afai e te iloa o se mea e tatau ona fai ae le faia, o le agasala. O lea foi ua e iloa lelei Tuilaepa, e le o se mea lelei le mea lea ua e faia, a o lea lava ua fai. O lea foi ua e silafia lelei Tuilaepa, o upu lava nei e sau i lou gutu. O le agasala sili ona inoino i ai le Atua, o le tagata na te faatupu maseiga i le va o tagata. A le va lea. Le va lea o le tane ma lona toalua, ma lana ava. Le va lea e i ai lona taotoga mamalu ma le paia ma le mamana i le silafaga a le Atua e osi feagaiga ai. Ona maua ai laia lea o le upu lena, o le ulugalii e tasi. Lea foi e i ai le Tulafono e le mafai ona suina e le isi tagata le isi, e le isi ulugalii, e le tagata lea lona toalua, aua o i laua e tasi. O lea ua e faapea la, ua e toe suina lava oe ia i nisi o soligatulafono. E le faateatea eseina foi e se tagata le mafutaga faapenei ua amanaia i lalo o le Tulafono. This special relationship between a wife and a husband is recognized legally in terms of law. Because when you are one, the other cannot pursue and file a lawsuit against the other one. Ia, la e mafai ona fai technicalities o isi vaega o le o le Tulafono e pei o le o le violence ma le faaoolima ma le fasi o tagata ma tulaga faapena. Ae o le taua o le feagaiga lea ma se ulugalii, lea la ua vevesi le ulugalii ona o tala na mafua mai le toeaina lea. Ae avatu, e le avatua i se talanoaga faapenei, faalotoifale foi lea, faapaganoa, faasamasamanoa, ae avatu i luma o le lalolagi, i luga o upega tafailagi, faalauaitele i le lalolagi atoa ma Samoa atoa, faifeau, aiga, nuu, ua matamata i le tuuaiina e le toeaina o le Sui Palemia. E tasi le mea leaga o la e matuai mamafa i le loto o Tuilaepa lona le fiafia i le performance na faatino e le Sui Palemia ina ua afio i le fono lona 80 o Malo Aufaatasi e le i faitauina lana lauga e pei ona masani ona faitau ai le lauga a Tuilaepa e tusitusi ona faitau laia lea ma u mai lona tumuai ia Samoa ma le lalolagi atoa ae faitau atoa lana lauga. A o le a le mea lea na outou silasila i ai? E matautia le tapenaga a le Afioga ia Toelupe, le Sui Palemia, i lana lauga i le faatasiga ma le koneferenisi lona 80 a Malo Aufaatasi o le lalolagi atoa. Toe foi mai laia lea o lau tala i le mataupu lea e ala ai ona ou fai atu, e matautia lava faaupuga ua fai, ma tauleagaina ai, taumamaina ai le tofi o le Minisita ma le Sui Palemia o le atunuu. Ia o ai na iloa atu i ai? Ai o fai ni fukifuki gauluagifige o lea e iloa e le toeaina lea o taitoalua uma ia o le afioga i le Sui Palemia. O ai na tatou iloa atu i ai? Tuilaepa has put the Deputy Prime Minister in a very dangerous scenario and a dangerous position. Na matia ai lona soifua. Aisea? O upu ma tala ia e faatiga loto, e faavevesi tagata, e faamaai e pei o se pelu, o se aupega e faamanualia ai le loto o se tagata. E tui e ati le patua. A tui mai le patua, e ati mai luma le fatafata ma le manava. Outou silasila la i ai i le mea o le le mafaufau. A o lea na te laua le le mafaufau ma le valea o isi tagata. Lea la e matau upu tagata. Ua galo ia Tuilaepa, upu o le muagagana, e o le vao. Ua galo ia Tuilaepa, upu o le gagana ma le muagagana, ma le vao gagana, e fai taliga o aupa. E te musumusu i i, ae taaligoligoa i le vao matua. E ala lena e ala ai ona fai upu o le muagagana ma le vaogagana. Aua ne i liaina i le ala, pe puaina foi i le vao. Aisea? E o le vao. E fai taliga o augapa. E faalologo aitu nai ilamutu ona o lea e momoli. E agi mai le matagi ma le savili ae lealea atu ai. Ae a isi muagagana o le atunuu? E pala le maa ae le pala upu ma tala. Tatou o i le malologa, foi mai i le faaauau le tautua mo oe le siufofoga o Samoa, le Radio Samoa 1593 a mo i Aukilani, ma le ia tou Savea Seiuli, Peseta Tamalelagi i lenei aoauli o le Aso Gafua ina ua gagaifo faiva o Samoa i Niu Sila nei ma le lalolagi atoa. dedicate this song especially to my mom and to the other mothers out there. Love you, Mom. Ia lena faafiafiaga sui fifiloi o le manava o galuega ma le gagaifoofaiva i lenei foi aso Gafua, ia, ua tatou aulia ma le manuia, ia, ae see mai loa ma le sa o le tamaitai o Ati le tausala, ia, ma le pulega foi a le tatou aufaigaluega le Henderson Cars i Cavendish Drive. Faatalofa atu Ati, malo le soifua manuia, alofa foi le galulue i lenei aso. Ia malo soifua Savea, ia lagi mafai atu e alofa faapea faafoeina le sa polokalame i lenei itula o le o le aso. Ia o lea foi ua lamalama faaiu galuega, ia lo alofagia pea e le Atua tatou. Ia o a mai lena itu e tatou aiga o manuia mea uma. A fesiligia foi e lau Afioga i le Tausala, lo o manuia mea uma. Ese le matagofie o le sulu o le la mafanafana i lenei aso. Ioe. Ia, ae na mai lau faaiuga o le vaiaso ma le Sapati ananafi, aemaise foi le alausu i lenei taeao. Ia faafetai lava mo le faafesili Savea, ia na manuia lava mea uma. Ia ananafi ia sa sa o foi le le lotu i le taeao, ia ona omai ai foi lea tatala le tatou ofisa nei i le aso ananafi i le itula e 10 taeao, ia ae na toe vave tapuni i le itula e 4 le afiafi. Na manuia lava mea uma le weekend. Malo, malo faafetai. Ia, na o le alausu i lenei taeao, e i nisi na malaga mamao mai e e tou te feiloai ia ma faatino foi ia applications mo taavale fou. Ia sao lelei Savea, ia o ananei, ia o lea sa faatinoina ai sign up a nisi o le o nai o tatou aiga i luga nei i Aukilani. Ia o lea la sa sa faagasolo a latou sign up, ia ae o lo o galulue ia nisi o le o le tatou ofisa nei, ia e faaumauma ona lodge le tele o application i le ae le ae le i tapunia le tatou ofisa nei i le itula e 6. Ia o le o le auaunaga masani lava a le Henderson Cars, ia e tapuni le tatou ofisa i le itula e 6, ia e faaauau pea le tatou le tatou auaunaga i luga o le media po o luga i le tatou Facebook, ia se i paia seia paia nani i le itula e 11 i le po. Ia, malo faafetai. Taua le mea lena e logologo pea i le atunuu, e tapuni le tatou fale taavale i le 6, ia ae faaauau ona faaaoga le tatou fesootaiga i le tatou Facebook page, ia, ma le telefoni. Ia, o a nisi vaega taua e tatau ona faamanatu i le atunuu? Ia, ae le i faaumaina le ta polokalame, ia e e faailoa atu le mamalu o le atunuu ia tatou oka fou po o tatou taavale fou ia ua taunuu i le tatou lotoa, ia ua fai lava se tele o tatou taavale ia ua taunuu. Ia ua uma uma ona modify le tele o taavale ia o tatou ute po o tatou pikiapu, ia e le gata i lea o tatou van Toyota iAce ma le ma le Nissan, ia o le 10 nofoa, 11 ma le 12. Ia ma tatou SUV, ia le gata i lea o tatou family van, ia ma tatou sedan po o tatou taavale laiti. Ia o le ua fai si tele o tatou taavale lea ua taunuu i le taimi nei, ia mo le mamalu foi o le atunuu e fia afifio mai, ia e matamata, ia po o le a foi se taavale e aoga mo mo le aiga. Ia ae le gata i lea o tatou referral ma cashback, ia o lea e maua tatou cashback ma referral i tatou taavale uma lava o lo o faapea ona apply ai le customer. Ia ae le gata i lea o le e i ai le tatou promotion lea faapea e le e se taimi o i luma ona faa faailoa atu lea i luga o le tatou media, ia o le tatou ticket le pei ona ou taua le ta polokalame o tuanai, o le tatou ticket return lea e alu i Samoa, ia lea e fai ai le tatou promotion. Ou te iloa po o se aso o le vaiaso nei, ia ona faa alu atu loa lea i luga o le tatou Facebook page, ia ma luga o le tatou o le tatou media. Ia o le gata i lea, e faamalosia lava le tulaga lea o le le penefiti ia ma tatou tamā ma, ma tinā matua le penisiona, ia e manaomia lava le tagata full time. Ia o le ona o le toatele o lo o faapea ona valaau mai fia maua se taavale, ia ae o lo o i le penefiti. E manaomia lava tagata full time o tagata lea e sau fesoasoani ia pe support le application ia ae totogi lava e oe le taavale o oe le penefiti. Ia ua toatele le mamalu o le atunuu o lo o faapea ona lea ua faamanuiaina o lea penefiti ia lea ua maua ia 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 taavale ia ona o le o lo o faapea ona maua mai lava e latou ia tagata full time foi lea i aiga o uo e mafai ona fesoasoani. Ia e le o ni matou e le o ni matou Tulafono ia a o aiaiga o lo o faapea ona aumai e finance. Ia, malo, faafetai, taua tele lena i le faafogafoga mai a le atunuu. Ia, o aiaiga lava na ia le finance, ia, ae taua. O le mea, o le mea sili, o lo o maua le avanoa e sau ai le isi tagata la e galue full time i le faamalosi le application, ae alu lava le igoa o le application i lalo o le igoa o le tagata lea na uluai apalai. Ah, ia. Ia, sao lelei, sao lelei Savea. E alu lava le taavale i lalo o le igoa o oe le te penefiti, ia, a o ma le tulaga lea o le peimeni, ia, ae pau lava o le tagata lea e full time, ia na o se tagata foi lea e sau fesoasoani pe support le application. Ia, e le gata i lea, o lea foi e i ai le matou finance, afai o lo o leaga lou igoa pe o lo o low le income, bad credit, ia o lo o i ai le matou finance ia e deal ma le tulaga lea. Ia o ai o lo o fia manaomia se fesoasoani a o lo o i le tulaga lea e leaga le igoa pe low foi le income, ia susu mai i le matou ofisa. O lea talia matou le casual, talia e matou le permanent part time, ia ma le full time. O lea talia uma e le Henderson Cust ia vaega ia. Ia pau lava le mea susu mai i le matou ofisa ia faatatalanoa le tulaga o lo o i ai ia le po o le te part time po o le te casual ia e maua atu lava le fesoasoani. Ia, malo faafetai, aumai le ta telefoni. Ia o ai lava o fia manaomia fesoasoani valaau mai a o ati i le numera vili fua o le 0800 711 711. Ia pe te susu sao mai foi i le matou address o le 194 Cavendish Drive i Papatoetoe. Ia pe te omiomi mai foi i luga o le matou Facebook page. Ia na e alu i le Henderson Cast. Ma lou faaaloalo lava, faafetai lava Savea mo le avanoa. Ia tatou feiloai foi i le aso a taeao. Ia, ua lelei, faapena ona fai, alofa tele atu, manuia le toe foi atu i aiga, ma le saogalemu, ia, pe a maea galuega o lenei aso Gafua, ae faasoifua ia mo le taimi nei, Ati? Ia faasoifua Savea, alofa atu, manuia le afiafi. Alofa atu, faafetai. Ati mai le tatou fale taavale le Henderson Cars e te maua i le 149 Cavendish Drive i nai Papatoetoe i Manukau nei, ia ma le latou telefoni e 0800 7 11 711. Ia, taua le fesoasoani lena mo oe. Faatalofa i luga o le tatou api o foliga. O le tamaitai o Timuia i Paepaelei. A, ia, nai, ua sui mai le igoa o Timuia latou. Selu Fesolai, talofa lava. Emma, Emma, Jean Collins Purcell, watching you from Seattle, Tacoma, Washington State. Malo le soifua manuia. Alessandra Louis Brown, talofa lava. O Tausilinuu, Flower Donohue. Ia, Maua le Tauā, talofa lava, malo le soifua manuia, fa mea ua kau anga loka ia, ia le koiga nga. Jordan Leilua, ioe, malo le soifua manuia. Sii Vale Pasesa, talofa lava, fa mai i He is Papa Stu is the worst devil. Ia lena, tele ka fifi. Na ua sau. Ana Avito, Ana Aniva Niko, talofa lava. O ai lea, Mei Avito, talofa, malo le soifua, malo le galulue foi i lenei aso. Fai mai ia le tala Timuia i Paepae Tele. I don't know whether to laugh or cry when I see him on his interviews or with Maota o le Fale o Piiga. He is hilariously delirious. He's delirious dementia. Ah. Matua matautia o le toeaina ma le mea. Faatalofa faapitoa lava i le tatou alofisa o Tumua ma Pule i na i le maketi Fugalei o lo o i ai i le Aliki Market, ia, o le ava lea o le alofisa o Tumua ma Pule, tafatafa tonu lava o le tatou ofisa o le Namulau'ulu Tagaloa Matua Laveai Immigration Consultants. E le gata na fai ai ia pepa foi o le tulaga o femalagaaiga, ia aemaise o tala tusia ma tala autū, o tala faatatau i Faamasinoga o Fanua ma Suafa. O i, ua tele ina agai ai ia le mamalu o le atunuu mai atunuu i fafo, ona o le faatuatuaina tele o le tofa ia Namulau'ulu Pupualii Haua'i Lavea Tagaloa Matua, ia, ma le latou ofisa i le tapenaina o tala o gafa ma so o se tapenaga. Afai o i ai le tulaga lena faanoanoa ia te oe ma lou polepolevale ma lou atuatuvale i le tulaga o le tulaga lena, ia, faafesootai le telefoni lena i Samoa pe te agai i ai. Aua o le maketi lea i Fugalei o le Aliki, na i ai ma le barbecue a Siosi. George's Barbecue ua fia tausaga o fai le barbecue lena. E tutonu ai i ina le tatou ofisa o lo o i ai lava le sign i luga. Faamau i lalo le numera lenei auā e te manaomia i se taimi. Mo le tofa ia Namulau'ulu, Pupualii, Fofogamua o le Vaimauga Haua'i, Tagaloa Matua Lavea. 771 7711. E te manaomia le numera lena i se taimi. 771 7711. Alo lena toe valaau mai le ia Tauasavea i le 021 294 7927 pe a ua i ai ia se faafitauli ma se faalavelave faapena o gasegase o aiga, o measina a le atunuu ma aiga, nuu ma itumalo, o le numera lena e fesoasoani ia te oe leaga ua malamalama i Tulafono, ia aemaise o le tapenaina o lo outou tala tusia o gafa o lo outou aiga, o measina, fanua ma suafa o le atunuu. Ia lena la ia. Na lagona foi le leo i Rama i le faaiuga o lenei vaiaso, o le valaau paia a le Atua ma le ao pogisa sa ufitia ai le tele o aiga, ekalesia, nuu, afioaga ma itumalo, aemaise foi o mafutaga. I le valaau paia a le Atua e le gata i le tama foi o si o tatou aiga, le afioga ia Aiolupotea Tuioti Taimi Tuioti. Ia, o le tulaga lena sa i ai ia le tuua o le Malo i le faaiuga o lenei vaiaso. Ia, e momoli atu ai alofaaga ma faamaisega i le tina ia Marie, ia, Swanky Luamanuvae, ia faapea foi le fanau pele malaga mai Ausetalia ma fanau o fanau, ia aemaise foi o fanau sa latou tausia si o latou tama, le afioga i le Alii Peteriaka, Epikopo, Pelesitene, o le alii o le Pelisitua, sa ia faamalumalu ai ma faia faamanuiaga faapeteriaka mo tagata o le Ekalesia. E le gata i lana uarota i le Liahona i le tele o tausaga ua mavae, a o le i masii mai i totonu o Aukilani i Saute, ia ma faamautu ai i Wymondley Ward. Tumutumu le atunuu aemaise le Ekalesia, manatua ai lenei taitai iloga o se tama ma o le sao o se aiga. Ia, e valaau le Atua i le afioga ia Aiolupotea Tuioti, Taimi Tuioti, ua 95 tausaga o lona soifua. Ia, o le lagi lea faasino i le paia o le alaalafaga o le Tapaau aua le Tonu mai Pea, aemaise foi le Taauso ma le Matua faapea le Gafa, ia ae tainane foi ia le Maopu, alaalatai o i latou i Matuatala, ia alaalatai foi Folasa o le Fofoga o Papa, ia aemaise o i laua na Tamafaiga, ia aua le mamalu i le Alataua. Mamalu mai Siuasave ma Siuasava, Sava, ia seia paia foi ia Falemoa ma Savelu ma Faupapa, mamalu i le Alataua, sa tumutumu ai le aso ananafi. Ia ae tainane foi o le sa tausialii le afioga i le Valasi le Lagi Faasino i Mutuiatele faapea foi i Olosaia, ia aemaise foi le afio o le o le mamalu foi i le Siu ma le Afolau, ia ae tausi vaatele ia Saleaaumua, aemaise le Tuiatua faanofonofo. Ia, tumutumu i aiga. O ananafi foi, faatoa ou toe feiloai ai lea i le toatele o nisi o uo ma aiga ma paaga o soa i le misiona o talavou tele o tausaga. Ioe. Ofoafoai ai le alofa, ia, ma le tulaga matagofie ua matutua tagata. Toatele fanau a tagata ma fanau a latou fanau sa feiloai ai i le aso nafi. Aso atu Vaimalu i Puega i le finagalo o oe le tina e te malamalama i aoaoga o le talalelei ma le ata o le faaolataga, Aunty Marie po o Mama Marie, ia, maua le lototele, maua le onosai. If anything that I could take away from yesterday's service, family service, and today's final service, fai mai le molimau a le tina ia Marie. Faatoa ou tau i se tamaloa faamaoni i lo ma olaga atoa mai lava o la faigauo o talavou, seia oo ina mafuta ma faaipoipo ma fausia so la aiga, ma tumau i le talalelei a Iesu Keriso le Au Paia o Aso Gatai. E le i pepelo lava lenei tamaloa ia te au i lo ma olaga faatasi atoa. E le iloa pepelo. E fesili loa tali le afioga ia Tuioti, po o le afioga foi i le Aiolupotea. Ae o lona suafa muamua tauvalaau taulealea. O taimi, aisea, o lona olaga atoa e faalagolago i le taimi. Ai na pau lea o le Samoa e le ola i le taimi faa-Samoa, po o le taimi foi lea faa-Pasefika, aemaise lava o le taimi faa-Samoa. E tau loa le taimi, o le taimi lena. E le 20 sekone, e le 20 sekone pe 10 sekone e fai ai, e faatali ai i le taimi. E taua tele le taimi. Ia, Paolo Magafa Sililagi, aemaise uo ma e masani tagata o le Ekalesia Aiga na Lua, ia agalelei le Atua ma faamafanafana ma faapena foi ona faamaise atu i le tuua o le Malo ma le valaau paia a le Atua, aemaise foi i nisi o aiga ua le oo atu i ai ia le faamaisega, ae ua outou silafia o le tatalo foi lena a le Iataua Savea mo outou uma na aafia, ia, i le valaau a le Atua i lenei vaiaso. Ia la tatou o e ta le pese, faamanuia atu ai le manava o galuega o lenei foi aoauli, ia ae se i tatou o saili mai ia le tatou Malo faaloalogia, ia, o se tasi foi lea o toa manumanu o le tatou au o le Toa Samoa i le tele o tausaga. Avea foi ma Pelesitene o le Toa Samoa i nai tausaga ua tuanai, ae oo mai i le taimi nei, o lo o lalago pea foe o lana tautua i le Toa Samoa, le Susuga ia Sua Faafouina. Ta'umaia, Ta'umaia. Oh, Ta'umaia, Ta'umaia. O na iva o e pua ina iala, Ua taunu ai le muagagana, e lelelese. Ai la mai le ti o tala. Ai o le fesili po o le alava, ua le taunuu uma fuafuaga o le mafutaga. Ma oe le tusala. Oh, e ana e tautala sa'o mai. Le a le uiga o lau mea le ua fai, se ou te ofo. Tigalo uloto. Baby e a sau se i ta'u mai. Pe mo i ua e faapo o la uo. Oh, e suga e a tautala sa'o mai. E to'atele sa molimau mai. O a'u e ofo. Aga e kaukala sa'o mai e le ma'i maua le alofa leai lava o se faamaoni ae faafoliga fo'i o lagoga kautino mai a o lea ua e sola. O ke le'i fia amagaia aku o le pola pei oe o se fale o e fouloga kaualuga ae ua leai o se fola moe i le pō uga o le aluga ma ke kalakalagoa lo'u nei tino fia malōlō a o le koe vivigi fo'i o moa le mautogu lo'u mafaufau a o lo'u loko ua faagogoa kakavale mai fo'i lo'u faku la'u magava ua le atoa faafefea ona e tu aku a ma e alu pei ika o se kama a se magu Ukilili'i le alofa pei o se makaekae o se fagu le mafutaga ke maga'o e gagau pei o se maliu ua le vagatagu faakusa oe i se aka faasolo e makamakafua e leai o se lago ke le iloaina ae ua e alu pei lava se gaoi i le pō le mafaiga kikiga e ke koe selesele i le faku lea sa e koko pe faalilolilo po o fea e ke taamilomilo e ioio lava le kamaʻimoa e koe foʻigia oe kago i lou taʻilo. Tautala sa'o mai. Le a le uiga o lau mea le ua fai, se ou te ofo. Tigalo uloto. Baby e a sau se i ta'u mai. Pe mo i ua e faapo o la uo. Oh, e ana e tautala sa'o mai. Le a le uiga o lau mea le ua fai, se ou te ofo. Tigalo uloto. Baby e a sau se i ta'u mai. Pe mo i ua e faapo o la uo. Oh, e suga e a tautala sa'o mai. E to'atele sa molimau mai. O a'u e ofo. Malo soifua o le siufofoga Samoa, Radio Samoa, 1593 Amo, se kia Radio Samoa. Le galo e i le agaga he uinava i le vasa lau tautinoga e pupula pei o se ata ia alu atu se i te patasi lau afioga matalasi lo'u mana. na o tia ua sau tualasi. Lou aiga le mafuaanga, tora ea ia e malanga, na lamatia e le fili, e te le i faafiti. Amio solia tauaga fau, aue le tuinanau, lo'u mana o tia ua le taulau. E vaalele ua alu ane, lo'u fatu pei atae, gogo sina alofa se i tau u e ane. Maumau le lalolagi, tumau i se mea e tasi, lo'u alofa sua malie faaniu aati. Lou aiga le mafuaanga, tora ea ia e malanga, na lamatia e le fili, e te le i faafiti. Amio solia tauaga fau, aue le tuinanau, lo'u mana o tia ua le taulau. Lou aiga le mafuaanga, tora ea ia e malanga, na lamatia e le fili, e te le i faafiti. Amio solia tauaga fau, aue le tuinanau, lo'u mana o tia ua le taulau. Lou aiga le mafuaanga, tora ea ia e malanga, na lamatia e le fili, e te le Talofa Samoa, o au lenei o Kaas Futialu, a ua le suia le gila o le kio. A evaeva mai i le 1593 a mo Radio Samoa. Vevela a! Ia, e toe faatalofa atu ma le agaga faaaloalo tele i le faafofoga tapuai mai a le atunuu, a o nisi foi o tulaga, ia, sa i ai ia lena vaiaso, ia ma le tapuaiga mamalu foi a le atunuu i le taaloga lea na agai ai ia le tatou atunuu e tapuaia ia faiva o alo ma tama fanau o Samoa, le fetu Samoa, le au o tamaitai, ia faapena foi ma le tatou au, le toa Samoa, pei ona maimoa ma silasila ma molimau ma tapuaia e le atunuu i le aso ananafi. Le aso, i totonu o le tatou ualesi faasalalau ma le potu faasalalau i le ofisa i Manukau i Aukilani i Niu Sila, ia lea ua faatasi mai ia se tasi foi o toa manumanu o le atunuu ua loa tausaga o taalo i le tatou au, avea foi ma Pelesitene o lo o i ai i totonu o le administration ia ma le pulega o le tatou au o le Toa Samoa. Le agaga fiafia, faatalofa i lou uso pele, vaeatu ona taulagi, le afioga ia Tagaloa Asiata Sua Faafouina Sua. Ia, faatalofa atu ma le agaga faaaloalo i lau afioga. Ia. Faafetai ua maua le avanoa, ia ta te feiloai ai foi i lenei aoauli. Ia, afiafi manuia Leiataua, ia lau susuga foi Savea po o lau susuga Soalo, ia aemaise foi le faafogafoga tapuai foi a le paia maualuga o si o tatou atunuu o lo o mafai ona maua mai foi ia faasalalauga foi po o paaga foi a lenei foi alaleo foi o lo o auauna foi i tautuaina o si o tatou atunuu i le aso ma le aso. Malo le folau manuia, manatu foi o lea ua maea feau ma galuega sa fitaituga ai foi le paia maualuga o si o tatou atunuu, aemaise foi ia tapuaiga foi a matua, tama ma tina matutua, ao sinasina foi. Ia, i lenei aso e le gata foi i le faafogafoga foi nei i Niu Sila nei, ia a o le faafogafoga tapuai foi si o tatou atunuu o lo o fai pea ma paaga nei polokalame i le aso ma le aso o lo o faafogafoga mai i itu e fia o le lalolagi. Malo le soifua manuia. Faafetai Sua i le alofa ma le agalelei o le Atua. Ia, so o se taimi ta te feiloai ai e lagona le mafanafana ma le fiafia aua o le malaga atu i Samoa, feiloai, ae malaga mai foi tatou te feiloai lava, a o le auga autu o le tautua i le atunuu. O le a lava le ala o lo o mafai ona faatino e tautua ai, o le taua lena o le soifua auauna o lo o momoli mai pea e le Atua e ala atu ai se tautua faale-auau i le atunuu. O lea e matauina o lo o maua le soifua maloloina, ae o lea e te laei, pei lava ou te vaavaai atu o le Pinktober lea a Samoa. Se i saunoa i ai i le... Ia, faafetai Leiataua, ia, saolele lava foi le saunoaga, e manatua foi o le masina lenei lea e tele lava ina faamanatu ai foi ia le tulaga lea i le cancer, mai foi lea o le kanesa lea e faamanatu lava foi e Samoa le Pinktober, ia pei e ofu lava la ia, e laei lava laei piniki i tele o aso o lenei masina. Ia, ae le gata, e le gata foi i le kanesa, ia ae manatua ai foi ia le tele o gasegase foi o lo o maua ai le paia ma le mamalu o le atunuu i lea aso ma lea aso. Ia, ae pei o le agaga lena o lo o fai lava ma ia faataua pea, ia ma manatua ai foi e le gata i e ua faiilagi foi le folauga, ia a o e foi o lo o maua i lea faamai aua tatou, ia e au lava i le tauola, e au foi i le fagota. Ia, o le isi vaega taua lena, ia, a o a ni polokalame o lo o taamata atu ai i ina, a o a ni polokalame o lo o lalago i ai le atunuu e lagolagoina ai ia, ia le, le, le taofiofia o le sosolo o lea faamai faigata ma le matautia i le tatou atunuu. Ia, saunoa foi Savea, ia, manatu ia, e le o au foi se fomai, ia, ae pei o lo o maua lava faamatalaga. Ia, o nei lava fomai, e talitonu lava, ia, aua e tele ituaiga kanesa. Ia, A, ia. ia, ae e le o i ai lava le mau, ia, o lo o saili pea ni fofo ma ni, a, togafitiga foi e faa tuutuuitiitia ai foi ia le pepesi foi ma le, ma le maua ai foi o si o tatou atunuu i lenei faamai o le kanesa. Ia, a o lo o i ai lava foi le Cancer Society i Samoa. A, Ia, te manatu foi o lo o galulue faatasi vaavaatele foi ma nisi foi o faalapotopotoga i le lalolagi. Ia, e uunaia pea le tulaga lea i le faamanatuina pea ma, a, Ia. ave foi fautuaga ma tuualalo foi. Ia, i tulaga foi i mea o lo o faapena ona mau foi nisi o fomai, aemaise foi, ia, o lo o mafua ai nei le faamai. A, ia, ua pei o le, e malie ia, ia, a faalogologo foi, ia, e tele ia o ituaiga kanesa eseese. A, e le mai, e le masino le ituaiga eseese o ituaiga types of cancer ia ta te faalogo ai. Ia, e le gata i lea, ia, a o stage foi e oo ai le tagata. A, ia e pei o le agaga la lea e ala ai ona faamanatu, ia, tatou te mafaufau foi ma tatalo i le Atua, ia, foai pea le malosi pei o, a, ia, le, ia lagomaluina pea i aao faaola o le tatou Alii Faaola, ia, ia, ia e foi o lo o maua nei gasegase. Ia, aua pei tatou ua ave tele le tatou faamamafa i, i le gasegase o le, a, o le kanesa i le tino, ia, talitonu, o le tele lava foi o tatou lea kanesa lava mafaufau i le tele o taimi. A. O le a le, le a le kanesa nga e moi lau kama nga kofia, ko o kofa. Pe o le kanesa o le mafaufau, le leo ke vai le kakama. O le a ta see mai i le tulaga o lo o fitoitonu i ai lau tautua ma lau matafaioi o le lagolago pea i le pulega a le tatou au o tama ma teine taaalo ma le taaloga o le lakapi liki i Samoa. O le a sau maitau i le tulaga sa i ai lau foi tapuaiga, o lau vaavaai ma le silasila e le gata o se tagata taalo sa i ai i le tele o tausaga, se kapiteni o se pelesitene o le asosi ma le taaloga liki i totonu o Samoa, ae i le siitaga i se fola maualuga ua i ai nei ia le tomai ma le agavaa ma le faatinoina o le taaloga i totonu o le atunuu. Malo faafetai Savea, ia, pei e foi ona ta faasoa foi i le isi ta faasoa lea sa faasoa i le tausaga na se i mavae nei, ia, na alu ese mai le faamavae i le tatou Asosiliki ina ua maea le ipu o le lalolagi i le 2022, 2023, ia, o le tofa ia Fiu lea na faaoletane lea sa se soloai ifo loa e tauavea le ia le faamoemoe oo mai lava i le taimi lenei. Malie lava. Ia, ae ia, o lo o lagolagosua lava foi i polo mamao a, a. Ia lava. Back seat i le, i le tulaga lea i ai, a foi ia me manaomia ai foi le fesoasoani, ia, ave foi lava le tuualalo foi i le pulega foi ma le komiti o lo o faapena ona galulue i le taimi lenei i le taumafaiga foi o tatou auala e le gata i le atinaeina foi o le, o le faamoemoe i Samoa, ia a o le tulaga o lo o i ai ia, ia le filifiliina foi o le tatou au i, i, i le i lalolagi i le i tulaga ia pei o, o main leagues ia i ai a le Super League ma le a Ia. ma i le NRL i Australia. Ia, ae manatu ae le i oo se faamatalaga tele i tua. Manatu foi talitonu ua tea se matupalapala o le si o tatou atunuu mai le afioga i le Peresetene ia Fiu. Ia aemaise foi o le Komiti Faatonu. Ia ae e le uma lava le agaga faafetai i le paia maualuga o si o tatou atunuu i le faamoemoe foi sa faapena ona alo atu ai tama ma, a, ia tama fanau i le aso ananafi. Moni lava foi e, e le i manuia i le tulaga i le, i le, i le results foi o le taaloga. A, Malie lava. Ia, ae sa matauina lava le maualuga o le faatinoina e, e alo ma fanau e le gata i le au a tamaitai. Ia. Ia, a o le au foi a alii. A, manatu sa faamalieina le faafofoga tapuai foi a paia ma si o tatou atunuu e le gata foi i le tapuaiga i Niu Sila nei, ia a o le tapuaiga foi i itu e fia o le lalolagi lea foi sa matauina, ia, viia le Atua, e, lea sa fai foi ia, ia solo foi ia po o parades i le Aso Toonai, a, e oo foi i ananafi o lea foi sa maua, ia sa i ai foi parades a si o tatou atunuu. Ia o le agaga fiafia lava o si o tatou atunuu, ia ona o le lagolagoina foi o alo ma fanau foi i le tulaga sa i ai, ma le maeu foi ma maofa i le tulaga maualuga ua i ai le faatinoina. Momoli foi le faamalo ia Fiu ma Toilolo ma le ma le komiti foi ma le galulue foi a le Lakapi Liki, ia aemaise foi si o tatou atunuu aemaise foi le Malo. Momoli lava le faafetai pei foi o tatou paaga i inei i Niu Sila nei i le taumafaiga lea o le o le uunaia foi o o le tatou atunuu alo e e e e auai i le taaloga i le aso ananafi. Ia lea sa matauina e ova 21,000 tagata sa faapena ona na auai i le taaloga. A, ia o le toatele lava ia o o fans a a le Toa Samoa. Ia, e le po foi malae, ia o le au foi a le Kiwi, toatele foi alo ma fanau o lo o faapena ona taaalo ai foi. Ia, o Samoa pei e toatolu, matau atu ananafi, ia e toatolu lava sui sa faapena ona taaalo foi i le a le i le au a le Toa Samoa, lea sa taaalo i le le toafa, a, o le susuga ia Moses Leota, a, Ia. o le susuga ia Isaia Papalii, ia o Ronaldo lea Mulitalo, a, ia ma le susuga ia Jermaine Isaako, a, ia o Ronaldo Jermaine, manatu o Laulii, o uso ia ma Isaia, taitolu a ta, taitasi a taaloga na taalo ia mo Samoa. A o le uso lea ia Moses Leota, e tele taaloga sa faapena ona tautua ma auauna ai foi ia le susuga ia Moses Leota mo le mo le au o le atunuu i nei mea ua misi ia te au se tasi o alo ma fanau sa faapena ona taalo. Ae o lea ou te tau matau atu foi i lou foi vaitaimi foi a o tulai mai foi i le foe, pei o alo ia ma fanau sa muamua taaalo i le au a Samoa, ia a o lea foi ua faamanuiaina, ia e taaalo mo le au a le Kiwi. Ah, ia pei la o le agaga lena ia ananafi, ia pei o au uma lava e lua, pei o au uma a Samoa. Ah, pei, o toe mafaufau lava tulou lava ina i mea ua matau se isi, ah, o musumusu atu foi ia Faimalo lea Tuala lea Peseta Tamalelagi ma le matoau matamata foi ananafi i le susuga ia le failotu foi o le a le a le aualetoa ma le susuga ia Laulu. Se tusa lelei a ou tilotilo nei i le mea lea e tupu, se tusa tai pe faapea uma le mea lea e tupu i o i Palestina ma Isaraelu. O le mea lea e feita ai Isaraelu, o lea e nonofo tagata Palestina i totonu o Isaraelu, a o lea e omai faalealea solo latou fua i totonu o Isaraelu. Ah, ioe, e pei o le agaga lena lea e i ai. Ia, e manatua foi, ia, aua e, ia, sa maua foi le avanoa e asiasi ai foi oi, a, ia, pei o le, e i ai tagata Palestina o la e faigaluega lelei, taua latou o tagatanuu o, a, o, o, Pales, o, o Isaraelu, a, ia, o la e faigaluega lelei i totonu o Isaraelu. Ia, te faapena la se lagona na oo foi la le amatamata ana, faapea le tio, alii a tau feitai foi pe tau fuā le loto o le Malo o Niu Sila. A vaai mai ua omai Samoa, ua take over le, ia le stadium, a, i le tulaga lea na i ai ananafi, pei foi o le au a Tonga pe a taaalo, a, ia ae pei o le passion lea i le, i le tatou atunuu foi lea o le faitama, a, o le mea o le titi faitama foi ia i alo ma fanau e talatama foi ia i le tele o taimi. Ia ae sa matauina lava foi, mau lava le toavae i le tapuaiga a le tina ona maea taaloga e le i manuia le result, ia ae la sa tou silasila, faamasino lava outou. Tele avanoa. Ia, Ah, moni ia. tele avanoa na e le i mafai Misi ona, ai a na, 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 ona, ona faataunuuina. Ia se manu lava e, e le gata i le au a tamaitai, a o le au foi a, a, a alii i le i tulaga. Ia, maualuga foi lava le faatinoina e le susuga i le faiaoga, aemaise foi le pulega, ia aua e tulaga lea, ia, e next level lava ia coaching staff i le taimi lenei. Ah, ia le tulaga lea, ia le toatele foi o tatou, e le malamalama i le tele o mea la e tutupu behind the scene. Ah, tagata la e o lo o work behind the scene, le coach, coaching staff, o le management ma, ma tagata uma lava. Ah, tele ia o le galuega. Ah, ia, e le faatauagavale i le latou foi ia faiva alofilima o lo o totofi ai foi e le Atua. Ia ma taleni foi o lo o foaina ai foi ia, e, e auauna ai foi ma, ma faasoa ai foi le tomai e le gata i le au Samoa, ia au foi le Pasifika. Ah, ia, aua e pei o le tulaga lava lea e, e, e matauina, o le toatele o kalapu ia e taaalo ai alo ma fanau ia, ia mo professional clubs, o employers ia a alo ma fanau. Ah, e le mafai foi la ona sole tuu maia ia se player e kalapu. Ah, pe a vaai mai, e le o in place ia minimum standards e tatau ona faamalieina e le pulega a le Toa Samoa ma le Komiti Faafoe, ah, e tatau ona i ai se coach i le level o tulaga i ai, o physio, o fomai, ia ituaiga tulaga uma lava, e oo lava foi i le hotel e nofo ai le au, e le faapea e nofo i so o se ituaiga hotel la, e i ai lava le star pe four star, ah, e tatau ona nofo ai au ia, ia tulaga i mea ia, e silasila foi pe a e tele foi o tagata pe a faapea e oo atu ai foi molimauina le faatulaga o le, o le faagaoioiga foi o le team camp i lea vaiaso ma lea vaiaso. Tele lava o taimi ua uma atu tuumatamaga taimi o, a, e fai ai lea polokalame ma lea polokalame. Ia e le, e le manao foi lava le coaching staff e fai atu le polokalame ae ituaiga mea foi e fai atu ae toe sui atu. A, ia ituaiga tulaga na e, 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 a foi, e tatau foi lava ona malamalama ai. Ia, e le faigofie. Malo. Ia, ae, ia, ae faafetai lava i le tapuaiga. Faafetai foi i le tatou Malo ma le Taitai o le atunuu. Faafetai mo le faamanuiaga ma le uunaia foi o, o tatou atunuu. Ia, e, e auai atu i le, i le e lagolago le tatou au taaloga i le aso ananafi. Ia, aua e, ia, o tatou o le Aso Sa lea sa tua i ai le taaloga. Ah, ia, lea na molimauina. Ia, talitonu lava o la sa o i sauniga le toatele foi o, o aiga, ia, ae ona auai atu laia lea, ia, le gata foi lea, ia, o le tatalo foi ma le nofo tapuai a le aufaigaluega totofi foi o lo o faanonomanu pea i lea aso ma lea aso, ia, aemaise foi, a o alofaiva alo ma tama fanau, ia, aua o lea ua maea le tulaga lea, ia, lea ua agai le tatou au i le taeao nei la, ia, la ua taunuu foi i Brisbane, Australia. Ia, tapena ai foi ia le latou faamoemoega i le vaiaso nei, ia ma le au a Tonga. Ah, e momoli le faamalo foi i tatou paaga, aemaise foi le media, ia, nei foi uso foi o lo o i nei i Niu Sila nei o lo o faapena ona uunaia foi ia le tatou fan base ma a i le i uunaiga foi o le taaloga, ia na iu ai lava ma le manuia e toatele ia. Koe manaia ma le tau. Ae silasila nei Savea, ia o lea sa sau le forecast foi lea pe timu le aso ananafi. A, ia e maeu le alofa o le Atua ma le a tele lava na uma lava le taaloga o la lava o lo o lagi lelei ma la le aso ananafi pei ona i ai. A. Malo. Lelei, faafetai. O le tofiaina o le Afioga i le Peresetene i le faalagamaea o upufai o Malo, a, aemaise e le gata o ia o se tagata sa taalo, avea foi ma poututoa o le tatou aualetoa Samoa, a o lea ua pale mai e le gata o le faipule, ae ua avea o se alii Minisita Lagolago le Afioga ia Honourable Fiu Faaolatane a Ponifasio Vasa. O le a se lagona, sa ou vaavaai atu i le taua o le elevation, a, ma lea ua oo agai ai ia ma ua avea o se Minisita Lagolago o tulaga o taaloga, ia faapea foi o alamanuia e aumaia ai ma faia mea uma mo le manuia ma le fiafia o tagata lautele. O le a se lagona o lau Afioga, ia faapea foi le Pulega ina ua tau ai o lapega ua avea le Peresetene ma se tasi o Minisita o le Kapeneta o le Faigamalo fou o lo o i ai nei? Ia, faafetai Savea, ia, talitonu lava ia, e o le agaga moni lava ia le agaga faafetai. Ia lava. E le mitamita ai foi nisi, ia, la foi e le tau selu atu foi i le finauga foi sa faapena ona finau mai ai foi ia le susuga ia Fiu. A, a silasila foi, ia, e le i faigofie le, Moni ia. le tamoega foi na, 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 na tamoe ai le susuga ia Fiu. A matau foi i le tulaga na i ai le faiga palota na sau le lauga muamua, a, e le i manuia Fiu e lua ia palota la e o lo o ahead ai le uso foi a Faultani. Ia, ae te i ua fai le faitauga lona lua, ua tasi ua golden point, a, Ua golden e faaigoa o le golden point, a, e ua drop goal foi nga lea Steven e faaigoa o le golden point, tasi lava le aiwa o le golden point, a, ia, ae toe fai le recount, a, ia e mai, ua lua, o lona uiga la ua bonus point ai pei o le taaloga foi le nines pe a faatino le nines a le Leeds, ae score i lalo o le pou. A, ia na lima la ia o ai o le score e le fa, a, ia pei ua i ai la ma le bonus point. Ia, lea la ua faamanuiaina ai Fiu. Ia viia le Atua. Viia le Atua. Viia le Atua. O le ala foi lea sa alu ai foi ia, ia tausaili lava foi ia auau ma, ia ma ave foi le faaaloalo. E asi ai foi le susuga Fiu foi i le latou foi Vaega Faaupufai, ina ua pale mai le tofi leaga e le i, ou te le iloa pe tupu muamua foi se mea faapea i se Peresetene foi o se, a, o se asosi ae, a, ae alu e tamoe i le tulaga lea. Ia, a lea ua faamanuiaina. A, ia, ma e, o Fiu lava ia, ua leva ona tautua i le lakapi liki. Pei ona e saunoa, sa tautua mai le gata i le tulaga taalo, so o se galuega foi e ave ia Fiu, a, fai lava e Fiu ma le agaga o le loto maualalo ma lona agaga atoa. Lea foi la ua faamanuiaina ai lava susuga ia Fiu, aua o Fiu sa taalo. Ia ou te manatua lava foi le 2008 Savea lea sa tatou omai ai nei e launch ia le, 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 le World Cup. A, ia o Fiu lea sa matou malaga mai e fai ma sui o, a, o players foi ia local players e sau i le launching o le, o le World Cup lea sa fai o Otahuhu. Malie lava. Lea ou te matauina le susuga foi ia Aiolupo, a, Aiolupo Tea, taimi foi o le susuga ia Teleiaima, a, Event Polynesia ma lau Afioga ma Tuilagi ma, a, ia, aua o Fiu lava ia, tele lava le avanoa sa tatau ona alu Fiu i le au lena, a, ia ae uma ifo le launch, a, ia ua o foi tafafao ma Lauaki fai Lauaki. Se taeva taua, aua ke pole, piki oe i le au, piki oe i le au. Ia ae uma ifo, ia ae oo ua piki le au, ae fesili atu le coach ia Lauaki, mai Lauaki, kipi, alu le po atoa o inu. O e alu la ia na faamatalaga sa vea, a faafogafoga a Samoa. Matou toe o loa i le World Cup o le 2013. A, o Fiu foi la ma le susuga ia Faleniu, Filo le Pou, ma e i ai ma ua galo ia te au ia tama locals sa faapena ona piki. A, Na matou o la i le a o Fiu la, na alu la faa assistant coach i le au lea a le a le toa i le World Cup lea 2013 lea sa fai i Egelani ma Falani. Malie. Ioe. Ia ua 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 oo le taaloga muamua foi ma le Kiwi lea sa fai. A ua la la ua dress up mai Fiu ma lona pelau e suki ma lona fusiu. Ua nofo mai la Fiu i luga o le box foi lea. A a o lau aki lea e fealuai atu i lalo sauni mea la sa sauni taaloga. A ia te i le valaau o lau aki i luga ia Fiu. Fiu, ua e vaai i le vision na tipi ai oe i le 2008, a lea ua e gofo mai luga o le box. E oo lava la i le taimi nei, e le o pe lava le tulaga lea i le savaliga. A, e alu alu lava, ia e faaigoa lava le, tulou foi le susuga i le alii faipule o le tama o le itumalo. A, ia aua matou lava ia tala faatama ma i le tala i le matou savaliga. A, e leaga faigata le vision. O le vision leaga. A, o la, lau, lau afioga, a, Tagaloa. Ia, o le fetalaiga ia Lauaki, e le toe foi se lelei sole le tama lena. A. Ia. Kasi lena cancer. Ia, a o tai ai i Matatalie, o lo o nofo tapuai ma ata mai foi soisoi le afioga i le le alii Palemia ma lana siiga gasegase. O lo o ona silafia ma o lo o maimoa foi. Ia avea lenei avanoa e tuuina atu i lau Afioga, faatino ai se leo e faafetaia ai le atunuu, ia, aemaise foi o ni moomooga lelei mo le faafogafoga tapuai mai a le Afioga i le tatou Alii Palemia ma lana tapuaiga. Ma le faaaloalo. Ia, faafetai Savea mo le avanoa faaauro. Ia, e talitonu pea ona ou fai atu, ai ua maea ona tea se matupalapala i so tatou atunuu aemaise foi taitai o le ia i le tatou faigamalo. Ia ae e le uma lava le agaga faafetai. Ia, e momoli atu lava le faafetai tele lava i le tapuaiga a si o tatou atunuu mai lava i Le Ao Mamalu o le Malo, ia ma le Masiofo aemaise foi ia sui mamalu o le Fono a Sui Tofia ma o latou masiofo. Ia faapea foi le tafatolu o le faigamalo i si o tatou atunuu, afio lau Afioga i le Palemia, lau Susuga i le Laaulialemalietoa, Leuatea Polataivao Fosi Schmidt, ia ma le First Lady ia Tupea, ia aemaise foi ia o Minisita o le Kapeneta, Vasega o Faamasinoga, ia aemaise foi sui mamalu o le Fono Faitulafono a si o tatou atunuu. Ia aua e le o po lava malae, o lo o manatu lava ma maualuga le mafaufau, o lo o outou nofo tapuai ma sa outou nofo tatalo. Faamanuiaga foi a le Afioga i le Palemia sa momoli atu e le gata i luga o le ea, ia aemaise foi o feau tusitusia, ia, e momoli mai foi le faafetai tele lava i si o tatou au. Fai mai le susuga i le faiaoga i le po anapo, faamolemole, do me a favor. Can you send me the message from the Prime Minister? Ia aua na taimi foi lea o le a sauni le au ananafi i le taaloga. Na ou lauina la le feau faamanuia a le a le Afioga i le Palemia i au i le i le au ma le a ia pei e e e appreciate e le susuga i le faiaoga ma le a aua sa ou talanoa address foi lau Ben Gardiner a team management ia ma le au atoa faalagilagi foi suafa o Peseta Tamalagi Junior Paulo leaga e faigata o le o le fakapiteni. Ia aemaise foi le susuga ia Unasa lea Jerome Luai leaga o Jerome na fai lana nofo foi le Unasa i i i le Faga i Safatoa. Ia aemaise e toatele foi o alo ma fanau, ia susuga Papalii Josh, ia ma le mamalu foi o le pulega ia Leaupepe Nigel ma i latou foi, ia sa faapena ona momoli ai le feau faamalosi foi ma le feau faamanuia a le Afioga i le Palemia. Ae pei o le agaga lea e momoli atu le faafetai tele lava i si o tatou atunuu, si o tatou faigamalo, ia aemaise foi le aufaigaluega totofi a si o tatou atunuu o lo o talo ma faanonomanu pea aua manuia o si o tatou atunuu, ia aemaise foi le loaloa o Samoa, aiga foi ma latou tama, tama ma aiga, ia nofo ai Ituau ma Alataua, Aiga i le Tai ma le Vaa o Fonoti. Ia e le e le o la foi e maua o lo o tapuai mai foi ia le motu i Sasae, o le faasuaga ma tama matua aemaise foi o Faatui ia ma le auvaa o Tootoo. Ia le loaloa o Samoa mai lava i so o se tu e fia, mai Saua seia paia ia Fili ma Puletu. Faafetai i le Atua. Foi le viiga i le Atua ae tatou nofo tapuai pea, tatou nofo tatalo. Ia e le i uma le faamoemoe o alo ma fanau. Manatua foi, o le tausaga fou, o le ipu o le lalolagi a le lakapi liki. O le tausaga fou foi, e atoa i ai le 40 tausaga o le savaliga a le lakapi liki Samoa. Malie lava. Ma o le tele lava foi o taimi ia o sau le savaliga, e i ai le taimi na i ai le matou jersey foi lea e tuu i ai le mea pei se cloud foi lea i tua o le jersey. Ah, o lo o i ai lava nai jersey lea talitonu foi lea sa susuga foi ia Henari lea Aiono, ah, e i ai le aso na uma ai le taaloga ma Tonga, malo. Alu atu lava Henari a o le a o le Aso Sa lea ua uma le taaloga, o le o ia e lauga i le se tasi o Ekalesia i i Ausetalia. Ia na alu atu lava le afioga i le Tamaitai Komesina, alu lava ma lona jersey lea, fai ai lana lauga, a o le autu o le lauga e faaautu i le ao lea i tua o le, o le jersey. Ia, o le, o le uiga foi o lena ao, ia, e mulimulitai lava i le ao foi lea, o le ao faaniutu i le ao ma le afi faaniutu i le po. Sa tatai ai ia le savaliga a Isaraelu i le 40 tausaga. Ia, e lea la, ia, e te le, ta te le vavalo, ia, ae talitonu ma faamoemoe ma faatuatua i le Atua, o le tausaga fou, a, e atoa i ai le 40 tausaga o le savaliga a le tatou Lakapi Liki Samoa. Ma e tatalo foi, ia, a o a foi faamanuiaga, ia, ia le faamoemoega ma le tapenaga foi i lenei tausaga, a, ia e pei o lo o taulai lava foi, ia i le ipu o le lalolagi i le, i le tausaga fou. Ia, o se tala lea, o se leo vaivai lea e momoli atu ai le faafetai. O au lava ia ua na o se auauna lava na sau lava foi e lagolago ma, a, ma support ia se tatou au. Ia, ae sa maua foi se avanoa, ia, e momoli ai foi se feau faamalosiau ona ua le mafai ona paau mai le afioga i le Peresetene ma le afioga foi ia Toilolo ma i latou foi, ia, ae sa momoli ai le feau faamalosi i le tatou au. Ia, e le gata foi i lea, ia o le po anapo ina ua maea le taaloga e le gata i le au tamaitai, ia, a o le au foi a alii ma aiga foi sa faapena ona faatasi atu, ia, e faiaiga faatasi ma toe tapena ai foi le faamoemoe ia i le, mo lenei vaiaso. Malo, faafetai tele lava i lau Afioga Tagaloa, po o lau fetalaiga foi i le va i Malae, ia po o lau susuga Sua. E i ai lava le fesili lea, faafetai tele ua fai oe foi, ua lea ua saunoa ia le le Afioga i le Sui Minisita i le taeao ma faafetaia le atunuu, ma tuu so latou matupalapala, a o lou afio mai o se tasi foi o lo o lalago i le Pulega, ia, aua Samoa o lo o faafogafoga i lenei vaega o le aoauli. O le auala e mafai ai ona fesootai ma feutagai ia iuni lakapi liki ina ia maua sina fesoasoani tau feoloolo mo i tatou i le tulaga o grounds taking ina ia paleni foi aua o nisi taimi o Samoa o le toa o Samoa e fai ma attraction foi lele o se, o se taamilosaga ma se taaloga ae emo ifo le ata Tagaloa po o le fetalaiga a Siata e le tele se tupe o le gate ma le grounds taking e maua i tatou. Faamata e mafai ona fautuaina la outou pulega ina ia faamalosia ma ia matuai finau e ala i le Tulafono ma isi iuni lakapi liki nei mo se manuia o tatou i le lumanai. Faafetai Savea, e saolele le saunoaga, aua e pei o issues ia sa faapena ona raise i le 2013, ina ua amata le faamisaga lea o le Pacific Cup, Pacific Test, lea na amata ai lava na o Samoa ma ma Tonga. Alu ae alu ae ina ua pale mai foi i le tulaga faataitaifono foi o le Asia Pacific. Ia, e le i vaai foi faa e le i faapito augafa foi ia Samoa ma Tonga ona o le tilotilo foi a uso Pasefika. Ia sa taumafai foi la ia le faasafua avanoa mo Fiti ma Papua New Guinea ma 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 Cook Islands. Lea la ua i ai taamilosaga ia ua in place i le taimi lenei. Matau foi Savea, 2014, ia sa faapena ona faasolo ai le le Four Nations foi lea sa masani lava na o Egelani ma Niu Sila ma Ausetalia, ae sa ave le mau i le taimi lea e tatau ona, e i ai taimi e fai le Four Nation i o i le i le Egelani i Egelani, ia e alu ifo la le au manumalo i le European Cup, po o se au a Falani po o Aialani po o Sikokilani, e faaatoa. Ae a oo i le taimi e oo mai ai i le itulagi lenei, ia ona i ai lea o se au e manumalo i le Pacific, i le Pasefika. Ia ae pei o tulaga uma lava ia e cake takings aua e faapena uma lava ia deals pe a fai ni test. E faamalumalu lava la le Rugby League International Federation i le tulaga lea e i ai. O cake takings foi, ia pei la ona silasila i le aso ananafi, e lua au o tatou lea na taaalo, lua au o Niu Sila. Ia o le funding la o accommodations pei ona fai atu, e totonu uma la o le participation agreement. Manaia. Ia i alauni a tama ma teine taaalo, o le aofaiga o pulega ma tagata i totonu o le au. A i ai la nisi vaega e manaomia e e faiaoga ma, a, po o nisi tagata o le pulega, e pay la e le, e tatou, a, e le auā ia. A, ia, faapena uma le tulaga lea na tupu i le World Cup o le 2010 ma le 2022, a, ina ua auau ia maa i tatou tupe foi o sponsors na maua, a, faamalo, faamalo foi i tatou sponsor pei o le IPFC, Pacific Cast, Eveni ma i latou uma o lo Pacific Easy, yeah. Tele lava, a. Ia, o le paketi lava ia na gata le malosi i le, i le quarter final, a. Ia, e te ua manuia le tatou au ma le taaloga ma Tonga, a. Ia, ua oo loa la ia i luga o le isi level, ia, the more cost, a. Ia, ia, o le tele lava la o le taimi, ia, e fai atu foi i le susuga ia Tuitufuga, a, taimi foi o galulue foi ma le susuga ia Tuitufuga, ia, ma le susuga foi ia Taefu, susuga i le missionary, a, Ia. Vaai, tatou taumafai e fai le mea e manaomia e le tatou au. Toe maua ni tupe i le isi taimi, a, ia, ae le toe maua avanoa ia ua mai, a. Ia, o atu foi la ia lea ua i le semi final. Ia. Ae te i ua manuia foi i le semi final. Ia toe alu foi i luga o le final, e uma ifo, matuai tele lava le extra cost na i ai i le, a, i le, i le, i le tatou au. Lona uiga sua, o le the more you elevate Advan- and move up, Yes, o le taugata foi lena Yeah. o le campaign. Yes, o le taugata foi lea o le campaign. Ah, and here we are coming with the Samoan money. Ah, ia matua foi ia faafogafoga, faafogafoga foi si o tatou atunuu. Ia, e seasea fai ai ni fundraising a le Toa Samoa. Faatoa fai lava le fundraising a le Toa Samoa ina ua maea le ipuna o le lalolagi. Lea na tau saili ai se tupe faatasi ma le seleni a le Malo, ah, e aumai ai le tatou au ma avatu ai i Samoa. Talofa Ona e fia e. faafeiloai ai le tatou au. Ah, pau lava lea o le taimi Savea. Ia ona o le tulaga foi le manumanu foi. Ah, Ia. I tulaga foi lea i mea foi ua toe tau le pua ma lafo foi i le ah. Ia, Ia, i le ae atunuu. o a lava mea e maua mai tatou paaga ma le Malo, ia, o mea lava na e faasoasoa, o le, o le, o le faafetai foi, o alo ma fanau ia e tuusisi o latou lima e omai taaalo mo Samoa. Ah, Malie. e le omai ona o le tulaga i se seleni. As long as you're transparent with them, ah, this is the money we have, this is the money that we're gonna give it to you, and you honor that, ma deliver le tulaga lea, e vai appreciate ai tamaiti. Talofa e. Ah, Ia. appreciate ai tamaiti ia le tulaga lea. Ona foi o la e i ai i totonu o participation agreement pe afai taaloga ia. Ia. Ia saofaiga o se seleni e maua e, ah, Ia. e, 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 e le au, ah, ia, o le a le taimi e tatau ona pay ai, ah, Malie. o le mea foi lena e popole lava, e aua ne i maua le ituaiga mea foi e uma ifo ae pei ua complain ia tama taaalo ua le maua latou seleni ma, ia talitonu se Savea ou te le, e, e, e le o se tala e avage ai, ia, ae ou te le iloa po o le a se taimi na complain ai nisi, ah, Ia, o le i, i tulaga tau seleni, ah, ona e taumafai lava e honor ia le, ia le, le polomisi foi lea e ave, ah, Malie lava. i alo ma fanau foi ia e omai. Leaga o alo ma fanau ia e omai, e le o ni tamai tagata. Ia. A o players lava i luga i le top level, Top level, top tier top level. tier. A o lea e faafetai i le Atua, ia, lea e sii o latou lima, e omai e tautua mo si o tatou atunuu, ona o le galuega foi a matua, Ia. tuaa foi ua failangi le folauga, aua e pei o le mau lava lea, ia, e toe mafaufau latou, le struggle foi ma le savaliga Malie. a latou matua na omai e sue malo i Niu Sila ma Australia, a, ia, lea ua faamanuiaina latou, e pei o le isi lea vaega e toe tali atu ai foi lea, la ua lagomau mai tiasa ia latou sa faapena ona, a, Malie. sa le gasua o le taeao, ia, ae ai lava e le o, ia, so i fai lava le, ia le mau foi lea faa-Samoa e, a, e le, e i ai lava le mauli, Ia, a, mauli lava e mulimulitai la e ai. mulimulitai lava le tagata. A, e fai lava taimi e te talitonu ai e te taulia foi lea i le isi taimi pei o la e toe musumusu mai lava tuaa i le mea e tatau ona fai. Saolele lava. Ia, e pei o le tulaga lea ona e saunoa ai, e i ai lava grants, e fai grants e faamatuu. Ia, e pei o le tele lava foi o le development i si o tatou atunuu, ia o tupe lava foi i tatou paaga, pei o la le IPFC, Tanoa, Eveni, Pacific Gas, ia le susuga foi ia Tuala lea Peseta Tamalagi ma le Pacific Easy. Easy, tele ia, tele le latou sao foi i le taumafaiga. Ia o lea foi ua malamalama foi latou i le tulaga foi lea o lo o faagaoioi ai le, ia le taaloga ma le komiti faafoe foi. Ia e leai se isi o totogi, o le faitaulaga, e ositaulaga lava, faamoemoe ai le Atua e atoa mai e le Atua le, e aumai e le Atua le mea e taui ai foi le tautiga ma le, ma le soifua faitaulaga. Tagaloa, e taua tele le vaega lea ua ta oo i ai leaga a faamagalo mai au pe a faapea ou te tago nei e faatusatusa le pulega o le lakapi liki a Samoa ma le lakapi iuni a Samoa. ma le tele o tausaga o sasaa seleni ma le fia miliona e le gata mai le Malo, ae faapena foi mai taga a tagata e alolofa i le au o le manu Samoa. A o lea lava e struggle e le gata i le latou performance, but o tupe ia o lo o fetauaina ai ma tuuaia o fea o le iloloa ai nei mea, a o ai foi ua tagolima i ai, aisea ua le mafai ai ona mulimulitai ia le iuni lakapia a le Iuni Lakapi a Samoa, po o le Lakapi Samoa ma lona faatulagaga i le faavae lea o lo o faatino nei, lea ua 40 tausaga o le lakapi o le liki a Samoa, ae te le i faalogo lava i ai ua gase se mea i se tupe ua le iloa, ia ma nisi foi o gaoioiga a pulega e faia i lea vaega. Se i saunoa i ai i le eseesega o le. Faafetai Savea, ia e talitonu e le maua ia te au le tali o lea vaega aua e manatua foi Savea ou te le o i o i se lakapi units. Ia. Ah, ia ae o le lakapi liki lava ia e na mau tauave lava e taimi foi o matou galulue foi ma le susuga i le misionare ia Taefu. Ia e manatua lava le lauga pei lava o le Peresetene muamua o le Ekalesia Metotisi o le Susuga ia Faatauvaa. Ia. Ah, Faatauvaa Tapuai. Tapuai. Ina ua faauu ia nisi o faifeau la avea ma faifeau faamaoni. Ah, ia e i ai lava la le tala lea e a le toeaina sa fai, e faapea e leai ma po o a faailoga maualuluga, tasi lava le faailoga taua o le AP, aua le galuega a le Atua. Ia ona uma loa lea o le lauga a le toeaina. Ah. Ia ua taape le lotu ae. Po o le a le uiga. Po o le a le uiga. Ah, ia, e silasila le tagata, o le a le uiga tama o le. Ah, mai o le agaga paia. Ah, ia o le agaga lena o le lakapi liki, e faamoemoe ai le agaga. Ah, e talasua lava ma fai e le isi i le isi. Lau e le isi le pepelo o le isi, lau e le isi le gaoi o le isi. Ah, ia o la e o lava ma faalagolago lava i le agaga paia e fesoasoani mai. Ia ae leaga o le talitonu lava ia, e leai lava se mea e sili, o le tofa mai le Atua. Ah, o le mea pito sili lea ona taua. Ah, tatou lava ia ua na o ni tagata faatauvaa e fai fua foi o tatou faiva pe a aunoa ma le saili i le Atua. Lea foi tatou te molimauina, so o se tagata e faatuatua i le Atua, ah, e faamanuia ai le Atua. Malie lava. Ah, pei o le, o lau tala foi lea sa ave foi i le matou o e asi le susuga ia Fiu, ah, i le, Ia, i le Maota i le, ina Samoa. ua manuia le, ah, Ia. ia, tatou lava ia o tagata faatauvaa, ia e lua ituaiga poto, ah, o le horizontal, poto foi lea faalava. Ma le vertical. Ia, ma le vertical. Ah. O le horizontal la, ia o le poto lea faalalolagi nei, Lalolagi nei, ia, o le vertical. E sau mai luga i le Atua, e sau lava sau i, ia manatua la a kolosi loa le vertical ma le horizontal, Ia. ia ua maua le koluse o le manumalo, le koluse o le La, la. koluse o le faalumaina ae na vea ma koluse o le manumalo. Ia pei o le agaga lena e faamoemoe ai le lakapi liki, ia i le agaga paia. Ah, tele foi lava o taimi, ia, o la foi lava, e pei o fai lava o le campaign nei, o la foi lava ua o lava e le o i ai lava se tupe, a o la e o lava ma le faatuatua. Ke ato i lolo se ifo sau kupe, totogi e isi cost nga se i maua mai le kupe i sponsors ma, ah, e maua mai lava. Talofa e. Lelei, ona o le ta taimi ae avatu le agaga faafetai i lo outou lo outou agaga faaleuso ma outou, leaga o outou sa taaalo foi, ua outou tulai mai ia ma uu foi le tulaga o pulega i totonu ma le lagolago i totonu, tou te vaavaai i nai tama e maualuga o latou konekarate i atunuu i fafo, e maua tupe e tausi ai o latou, a ua tuu ae omai e osi le taulaga ona o le alolofa ia Samoa. O le mea la lena, o lea ou te iloa lena e lack i le i le a foi le lakapi iuni ia Samoa. Ua tele i le poto faa-horizontal foi lea, a, ae le faalagolago i le mea lea, ona aumai loa laia lea ua le alolofa, mo'i lava lau tala, o le le alolofa i tama ua tuua o latou aiga and do this as a sacrifice for their people of Samoa. Ia, ae ui o lea, atonu e i ai se taeao e toe faamanino ma toe faasaosao ma toe faafoi le tatou lakapi iuni i sona tulaga maualuga sa i ai, aua o lea ou te fai atu, ua leva le lakapi iuni. O ananafi, o le 40 tausaga lena, o ananafi lena na faavae mai ai. A o lea ua sau le lakapi liki a Samoa, e sau lava ae, pea ma momoli Samoa i le tumutumuga o le mea e tatau ona oo i ai. Ae ui o lea, lafo atu i lau Afioga nai mafaufauga ma le tofa i lau Afioga, ia, ma nai upu mulimuli foi ta te taumavae ai, a o faafogafoga pea le atunuu i lenei aso. Ia, Faafetai Savea, ia faafetai foi i le faafogafoga tapuai foi a si o tatou atunuu. Faamalulu atu foi pe a i ai se upu e se pati e sala foi i lau faafofogaaga. Ia o le manatu lava na ia e, o le viiga lava o le Atua o le o le mea taua lena, e le mea, nei mea uma ia tatou lava o auauna le aoga. O le a se galuega foi ua faamanuiaina ai tatou, ua faamanuia ai le Atua, ua faatamaoaiga ai foi ia alofi aao ia ma alofi lima, ia fai lea ma viiga o le Atua. Ae ia, ou te manatua foi lava le tala a Lauaki i le tele o isi taimi pe a fai se isi presentation, your contract is your bread and butter, but Toa Samoa is the pride and honor. O lau pride ma lou honor. Aua a e manumalo i le Super League po o le NRL e maua lau mama. A e taalo foi i le NFL e manumalo e maua lau mama po o le a. Ia o Samoa a e taalo, all you get is the blessing. O le faamanuiaga lea mai le Atua. Ae silasila foi Savea, tele o alo ma fanau ia sa faapena ona sacrifice mo mai taaalo mo tatou. Ae tilotilo nei ma e matauina i o ese mai latou kalapu i ai, Susuga Jerome, Stephen Crichton, mai latou mai kalapu ia na o mai. La e o atu foi, ua ati nei ona manuia ma lelei na kalapu. Aisea? Leaga sa faamanuia i ai le Atua, faamanuia i ai tatou atunuu. Leaga sa o mai e osi le taulaga mo Samoa. Ia o le agaga lena, ma o se upu foi lea e faamamafa mo i tatou. Aua tatou te tilotilo po o le a se mea tatou te faia, ia a tatou silasila po o le a le galuega tatou te faia, po o le a se mea tatou te maua, ia a o se mea tatou te faia mo si o tatou atunuu. E i ai nai alofaaga ia o lo o molimoli mai, o le uso ia Moose ma le faasoa, Moose the man mai Meleisia. O lo o momoli mai alofaaga ma faamanuiaga mo lau Afioga Tagaloa. Ia, o le, o le tamaitai ia Timuia i Paepae, Paepae Tele, o lo o momoli mai ona alofaaga. O le tofa ia Une John Pasi ma le tatou nuu i Vaimoso, o lo o momoli mai alofaaga ma faamanuiaga ia te, i lau Afioga, ma le toatele o i latou o lo o i luga. Ou te iloa o ni uo ma ni paaga alu e maimoa ma silasila i ai i le po a nanei, ia e maua ai ia lou avanoa. Ia, ona e tali lea i ai, ia ma faamanuia foi i ai ia i latou o lo o momoli mai alofaaga ma faamanuiaga mo lau Afioga. Ia, o lea ua seu i fanua le ta faatamasoaliiaga, ae faafetai tele Tagaloa, ia agalelei le Atua i ou faiva aemaise foi o le avea o oe o se alii suetusi sinia o le atunuu, o a galuega o lo o faatautaia i lea taimi ma lea taimi, ia alofa le Atua ma agalelei, aemaise foi lau faautautaga i le lauga ma le fue ma le tootoo o le atunuu i le tausiga o le va nonofo, aiga ma ekalesia, aemaise foi le atunuu. Ia, upu mulimuli mai i lau Afioga e ta te faamavae ai. Ia, ae le i faaiuia le polokalame, ia, Samoa, ia, e manatua lenei taimi alo ma fanau o lo o feagai foi ma le ipu o le lalolagi i le taaloga o le soka o lo o faagasolo i Europa, ia, o alo ma fanau tamaitai i lalo ifo o le 16. Manatua foi lea faatoa pale lava lea o se tatou au soka mai Samoa i se ipu o se lalolagi. Momoli ai faamanuiaga ma tatalo foi mo alo ma fanau ma le pulega foi. Ia e le gata i lea, ia e le faapito lava manu ia tasi, leaga e le galo foi lava le tatou manu Samoa. O le toe sailiga o se avanoa, toe tasi lava le ta lea o lo o totoe, ia mo se avanoa mo le ipu o le lalolagi. E i ai faamanuiaga foi i si o tatou atunuu ma tatou talosia foi ia le taumafaiga a si o tatou manu Samoa ia mafai ona maua se avanoa mo le ipu o le lalolagi. Ia faapena foi, ia ma le faamoemoega o le tatou Toa Samoa, ia ma le, ma le fetu Samoa i le, i lenei vaiaso, ia ua a manuia le vaiaso nei a le Toa, ia ona fai loa laia lea o points for and against, a, pe toe a, agavaa i le, i le final i le isi vaiaso, a, ia ae tatou lalafo ia i le Atua, o le a foi le tali e sau mai, e pei ona ou fai atu, o le savaliga lava ia e le uma, e faaopoopo lava ni aso ua o aso folau e, e le tuua, o a mea e tutupu, pe lagiā pe lagilagiā, e alu lava le folauga. Ia manuia foi le sailiga le feagai ai foi o le taitai o le atunuu ma lana faatafa gasegase, aemaise foi ia taitai o si o tatou atunuu, le aufaigaluega totofi, le loaloa o Samoa, faapena ona faafogafoga mai foi, ia e fai foi lenei polokalame ma latou polokalame masani i afiafi taitasi, ia aemaise foi lau Susuga Savea, aemaise foi ia faafuga pea lou tootoo, ia aua le tautuaina o si o tatou atunuu, ia aemaise foi ia le faafogafoga, aemaise foi le pulega foi o lenei fale faasalalau, ia ma Samoa uma lava i totonu o so o se aiga taitasi, i ai le agalelei o le Atua, ia tatou toe feiloai foi Taupuleola i se taimi o muamua pe a toe malaga mai foi i si o atunuu. Ia ma le agaga faaaloalo, faafetai. Malo faafetai Sua, ia manuia ou faiva, tatou te feiloai pea, ae o le a tatou o e ta le pese lea, Galumalemana Tai, Galumalemana ma Junior Vaelua, faafetaia ai ia Felela Malisi o lau pule lea, a manatua ai nai tama faiaoga ma Felela Matutua ma lenei taaloga o le lakapi ma le liki ma isi mau mea o le fusu ma le kaua'i fusu. Yes. Malisi o lo'u igoa, ua lauiloa i Samoa. E tautala ma le faaaloalo, e faigata le va i fafo. Tausisi me o pito lelei, ua fai lea ma ou laei. A o lo'u nei mitamitaga, o Malisi o la'u taulaga. Maria le tina paia, o ia lava na filifilia. Tagata Marcelino lo matou tama, e momoli i Samoa. Le ulua'i aoga lena, i Mulivai le taulaga. Malisi o le suafa, ua fai nei ma Penina. E moni lava lea, e moni lava lea, o Malisi o lo'u laumua lea. Tausaga 1950, afioga Lifelela Faamalo. Tagata Iosefo lea ua tatala, i Mulivai Apia le taulaga. Sii i loto pale aai, 1960 o ai ai. Alafua 1989, ua fai nei ma o'u aiga. St. Joe lo'u avefua, o le fetu o le moana. Ua atoa tino o le tama, o si ou talaaga lena. Ua tupu ola ola le lumana'i, ua ulufale mai foi tamaitai. Faamanuiaga ua sasaa mai le lagi, ua i Tiafau ma so o se tasi. E moni lava lea, e moni lava lea, o Malisi o lo'u laumua lea. Fautuaga lo'u laumua, tama mateni o la'u aoga. Faaitete lau tuma le gagana, aua e paia le lanu moana. Tausisi me pito lelei, lau moto lea o lau avei. Tagata Iosefo lou sulufaga, e manuia ai lou olaga. Felela Malisi la'u pele, o le alofa ua ese. Ou te tauaveina pea. me back. Come on, girl, and take me to the island. Come along with me, feel the jungle breeze. Drink your rum and cola under the coconut tree. When you see my people walking hand in hand, there's nothing better than living in a jungle land. Take me back, take me back to the island, oh, Jungle Guana, yeah. Take Ia lena, la ua momoli atu i le sa o le tatou Malo faaaloalogia i lenei foi aoauli o le Aso Gafua ua taualuga i ai ia faiva foi o le atunuu, le Afioga ia Tagaloa Asiata Sua Faafouina Sua. Faeu foi le tomai o lea tamalii ma le tele o tausaga lea sa aafia mai ai le amatalia mai o le taaloga lakapi liki seia oo mai foi i lona vaitau o se tagata taalo ma avea ma kapeteni, avea foi ma pelesitene mulimuli ane i lona tagata taalo ua faamuta, ae le mafai lava e lalago pea e lagolago le lakapi liki ia Samoa, aemaise le tatou Toa Samoa ma le tatou Fetu Samoa, ia ma isi vaega o le Development Squad ma le atinaeina o le taaloga. Lea la ua tatou faalogologo nei ia i latou o lo sa tutū i matagi olo o le lakapi liki a Samoa. Ah, i le telē tele o le aoaoga ua tatou faalogologo nei i ai ma maitau ai i le osigataulaga sa fai. Leaga foi e le o se taaloga a Samoa, o le lakapi iuni lava, ma o le ala foi lea sa prioritize ai e le Malo ma tagata uma le manu Samoa. Ae pei ua tatou faamatananaga i latou sa tu matagi olo i le manu Samoa ma taitai ma avea ma i latou pei ua pule toatasi ai le tagata latou ma pulepule tutū ai le manu Samoa. Ma lea la ua tatou vaavaai lava i mea o lo o tutupu mai le tatou au, aemaise lava lona aafiaga i tupe. Ioe, le ala foi lea e ala ai ona ou fai atu pea i le Afioga i le Alii Palemia ma, le, ma lana Kapeneta ma le Palemene, taga'i ma silasila i se Tulafono e mafai ai ona aafia le Malo i faigatonu ma filifiliga ma faaiuga e faia e le lakapiuni, leaga o le, o le, o le mafuaaga lena e le mafai ai ona e ese le faatulagaga i lalo o le Tulafono as a private identity po o se organization. A o le faatuina o se Tulafono, ia, e tusa la, e le faatulafonoina le tulaga o le sasaa mai o le sosia ma le manuia mai le paketi a le Malo. Not with money. But decision making, e le mafai. O le faiga o se faaiuga po o se fautuaga mai le Malo agai i ai i totonu o le lakapi iuni a Samoa, e le o i ai se Tulafono e mafai ai ona aafia. A o lea ou te tatalo atu, ana faapea e foi mai i se pulega lelei ma aafia le Malo i le tulaga o le faia o tofiga ma valaauga o i latou nei, ua leva ona foi le au o le manu Samoa i se tulaga lelei. O lou talitonuga lena. Money hungry, power hungry, gata uma na o lea i ai i totonu i. Ma ia tavavae ai foi i ma se Tulafono. Aua ne i toe sopo pa pe sopo tuaoi. Nonofo outou le aufaipolokiki ma le aufai o Malo i le Maota Fono ma le Palemene. Aua ne i toe kaoga mai fua se tagata i i le mea lea, tulou le faafofoga a le atunuu. Polokiki mai le Palemene ma e o lo o i ai i le Palemene, omai toe polokiki i totonu i i le Manu Samoa. O fea la le space e fai ai le polokiki a le Manu Samoa ma ana faaiuga e fai. O e fai le upufai o le Malo i le Palemene. Wrong space, wrong place. Tuu le polokiki e fai i totonu o le Palemene. Taatia ese le Manu Samoa ma ana faaiuga e fai. Le ala lena lea ua ala ai ona ou fai atu, a faalogologo i le faatulagaga lea na saunoa mai Sua, o le osiga taulaga. Talofa e i le osiga taulaga. Ta le pese foi mai, taualuga lo tatou faamoemoe. O te iloa lava ua e tiga Ua basa le ipu vai ua le toe aoga Toe faafoi mai o ni au tala Se fai atu manu ai lo finagalo Ua o lagona foi lou sese Faamagalo mai au lau pele Ae ua ou iloa e le toe aoga O manu anei e le toe tea Sao oe, sao oe, sao oe, sao oe Sao oe Ua o lagona lou sese Ia te oe lau pele faapelepele Pele Faamagalo itia Sao oe, sao oe, sao oe, sao oe Sao oe Ua o lagona lou sese Ia te oe lau pele faapelepele Pele Faamagalo itia Sao oe Ame foi oe ua tele lava misa Anu sa ele ua ne maita Ae sao lava oe i nā mea uma Faamagalo mai ita Sao oe Ame foi oe ua tele lava misa Anu sa ele ua ne maita Ae sao lava oe i nā mea uma Faamagalo mai ita Sao oe, sao oe, sao oe, sao oe Sao oe Ua o lagona lou sese Ia te oe lau pele faapelepele Pele Faamagalo itia Sao oe, sao oe, sao oe, sao oe Sao oe Ua o lagona lou sese Ia te oe lau pele faapelepele Pele Faamagalo itia Ae se uia faauma lou ita Ae se uia faauma lou ita Se se uia faamagalo mai ita Ua o lagona lou sese Ae se uia faauma lou ita Ae se uia faauma lou ita Se se uia faamagalo mai ita Ua o lagona lou sese Ia, Samoa le atunuu pele, ia, o le a foi sina i futu. Faafetai i le Atua i lenei aso, ia aemaise foi o avanoa lelei tatou te feiloai ai, ia, ma tatou sua foi, ia, aua le faafofoga a le atunuu, ia ma faailo foi le fogatia, ia, aua ia mea o lo o tutupu, mea o lo o fuafua o le a tutupu le lumanai. Momoli atu alofaaga ma faamanuiaga i lau Susuga Sua, po o lau Afioga foi Tagaloa Asiata Faafouina Sua, ia faapea foi lau Afioga i le Taitaifono o le Fono Faufautua a Samoa, le Afioga Tofilau Ted Stanley, faafetai afio mai, ia ua toia ai le laulau o le ualesi faasalalau ma le siufofoga o Samoa i lenei aso, ia ma momoli ai foi le faafetai ma faamanuiaga foi i le tapuaiga a le Afioga i le a tatou Palemia, ia po o le Afioga foi i le Taitai o le Malo. Ae faamagalo se leo o le Susuga ia Sau Seuseu Siufanua o le a faaauauina le auaunaga ma le tautua i le aso, aua ia le faafofoga ma le tapuaiga foi. Faamagalo se leo o le auauna tatou feiloai i le aso a taeao, manuia tele malologa aemaise foi o taligasua ma osigataulaga o lenei afiafi. Le ia taua Savea, o tala na e uiga i o tatou tagata ma latou mea ma uiga sa fai i lenei aso. Those are the stories of our people today. I leave you with one of my songs. Le uso e sau ia, soifua ma ia manuia. Manuia lau Afioga i le alii Palemia ma le malologa i le afiafi nei, ia faapea foi le faletua ma le aiga alii. Ua o le pogisa faapea ona punitia le la. Ua ao le lagi o le timu foi e le muta. O fiti lona moega ua tofa ai ma loimata. Fetilofa'i solo ua lē tau ai lona loto. Le uso e sau ia o le vainu lea e te taumafaina. Papu mai e le paogo le faamalu lea ua e laina. Ia faamalieina pau o se mea ua ou mauaina. Faalagolago mai i lo'u tauau e te mapua. Lagona le fia ai se 10 sene se'i faalava ai. A o se atofagu pe lava ai o se papamafu. Amuia Lasalo ua filemu lona masalosalo. Seia alofa mai o lo'u ola ua le mafai. Le uso e sau ia o le vainu lea e te taumafaina. Papu mai e le paogo le faamalu lea ua e laina. Ia faamalieina pau o se mea ua ou mauaina. Faalagolago mai i lo'u tauau e te mapua. Lofi mai mafia ua soo ai le taulaga o Apia.